Le lungdam hang ei le tuni ni khat Pasian bawlsan. Mi man, mi man lo khong en ken lo, melmal. Pasian in musak, zangsak kik bek tham lo a, ama bawlsa a biakbuk siangtho sungah ei teng bang amah bek khawm thei ding cidamna hong pia Pasian minthanna le vangliatna hi kan masak ta hen. Pang pai vet lo a. Na ding, Lai Siangtho mun khat kei man simsan ding na. Koi, koi, koi. Jeremiah a lian 33 a neu 3. Kei no sap le ko dawng kik ding a, na theih ngei nai loh a ki-imcip thu lianpite kong gen ding hi. I sim Pasian kammal, i biak Pasian in ah a zang siam, i nuntakna ah nuntak siam, nuntakpih siam dingin ah i vekpi i biak Pasian hong siam ta hen. I kipat nading keiman hun apna hong nei ning maw. Itna, vangliatna, minthanna, utzawhna tawh kidim a, zeni tuni kikhel ngeingawl sihna ngalzo a thokik To Jesu, Topa lungdam ung ei Topa awng. Tu-in Topa nangma votsa ni siangthote, na nipi siangthote, na thawhkik nite khatvei musak kik bek tham ngawl Topa awng. Na biakbuk siangtho sungah ko ahi thei theng bangin ah nangma maipha zong tu le nangma biak kik thei tu hun pha nong ngahsak man lungdamin na minthang ko pok masa uh hi. Hih lai munah Topa nangma mainuai ah ko pai uh ciangin ah Topa, ka kilawmngawlna, ka siatna, ka mawhna khialna thengtheng po Topa mawhmai hong piak masa ta inla Topa nangma biakpiakna sungah Topa nangma in na ompuina tu le aw Topa nangma phatna lasakna tute hi zong Topa nangma kammal zakna tute aw hi zong Topa nangma in Topa mimal kimin ah Topa nangma sungah zungthu thazo siasiam le Topa nangma thu sungah Topa nuamsa siasiam lai tu-in zong Topa nangma in mimal kim thupha hong pia lai tanla ka lungsim ka ngaihsutnate uh honsak ta in Pa Pasian Topa aw, ka hun uh a kipat a zang lai a tawp dong Topa nangma in. Halleluiah. Tuni nipi siangtho khatvei i vekpi mang kimusak kik Topa tungah lungdam ko hang, phatna le biakpiakna tawh Topa min phat khawm nuam in, i vekpi mana ding khawm dingin hong zawn nuam ing. Topa min phat khawm ding i ready ta hia? Zani ci nungkal U Mangpi in ah hong lamsak dia, hong lamsak ziahziah lamdan ding zong hilh maw. Ahih ciangin tuni zong Topa min phat khawm ding suakta takin ah maw, phat khawm dingin ah hong zawn kik nuam ing. Ina, dena Chicago pek pana sia khat tawh zong te, sia pan zong kikhopna hong pai thei ina, thupha ngah Zomite hih manah Topa tungah lungdam kohna i pumpi teh, i pumpi i khut le i khe tawh Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang. Lam diang cihna tawh Topa min phat khawm ziahziah ni. Gualzawhna la ken ka sa ka biak Topa hang, na khempeuh ken gualzo thei ing. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian, na hoihna ken hong phat cim kei. Satan tung gualzo pa, sihna zo in thokik pa, na hoihna, na liatna, lungsim khempeuh tawh lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang, ka aw le khempeuh, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang, ka aw le khempeuh, hey, ka hihna khempeuh, hey, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in. Topa min phat, khut beng khawm ziahziah na Topa min phat khawm lai ni. thei hi. Vantung le leitung khempeuh uk Pasian. Vantung le leitung khempeuh a uk ka Pasian. Na hoihna keng hong phat cim kei. Satan tung gualzopa. Satan tung gualzopa. Sihna zo in thokikpa. Na hoihna, na lianna, lungsim khempeuh tawh. Hei, lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw le khempeuh, hei, ka itna khempeuh, hei, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Topa phat in diang, lang diang diang. Topa phat in diang. Ka aw le khempeuh, hei, ka hihna khempeuh, hei, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat ni. Hei, hei. Satan tung gualzopa amah hi, sihna zo in thokikpa. Amen. Satan tung gualzopa, sihna zo in thokikpa, na hoihna, na lianna, lungsim khempeuh tawh. Satan tung gualzopa khat vei pulak ni. Satan tung gualzopa, sihna zo in thokikpa, na hoihna, na lianna, lungsim khempeuh tawh. Lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw le khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, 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 Topa phat in lam, diang, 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 Topa phat in diang. Ka aw le khempeuh, ka hihna khempeuh, ka lungsim khempeuh tawh Topa phat in lam, lam, lam. Amen. Gualzawhna khempeuh Topa hi ta hen. Amen. Tuna it tawp lo a hong it ahi. I hoih man hi lo, i siam man hang zong hi lo, hong it Topa khat vei. Hih la i sak kawm in ah, hong itnate lungngai kawm in ah, Topa tungah lungdamnate puak ding hi hang. Amen. Halleluiah. Lungdam ung Topa. Koihna khat sawm kei. Halleluiah. Hoihna phatna siamna hang hi lo. Pilna hatna neisate hang hi lo. Siangtho pen mun a ka lut theihna. Nong hehpihna hang hi Topa. A tawntung nang tawh ka om theihna. Na maitang mu in, na maitang mu in na khut kong let theihna. Man ngen lo na nunna nong pia hi. It tawp lo kei nong it manin lungdam lua ing Topa aw. Tawntung nong itna kei tung si khe lo nong sung zo. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong domto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Hoihna phatna siamna hang hi kei. Hoihna siatna siamna hang hi lo. Pilna hatna neisate hang hi lo. Siangtho pen mun ah ka lut theihna nong hehpihna hang hi Topa. A tawntung nang tawh ka om theihna. A tawntung nang tawh ka om theihna. Na maitang mu-in na khut kong lek theihna, man ngen lo na nunna nong pia hi. It tawp lo kei nong it man hi. Lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna kei tung si nai lo nang sung zo. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leipui pan nong lamto hi. Tangna nong bawl hoih hi Topa. Halleluiah. Tuna khatvei Topa tungah lungdamnate ko khawm dingah hong zawn nuam lai. I hoih man hi lo, i pil man hi lo, i siam man hi lo hi. Man nei, man ngen lo na, singlamteh tungah i mawhna teng khempeuh, kei mawhna teng khempeuh hong sawp siangsak Topa tungah lungdamna khat ko dingah khatvei hong zawn nuam lai ing. I lungdam zahzah Topa in ah na kam mahmah tawh pulak ding Topa in deih hi. I lungsim tawng hong thei Topa hi hi. Ahi hangin ah Topa na hu hong kop lai teng Topa min phat ding le Topa tungah lungdam ko ding a deih Topa hi hi. I husan lai teng ama tungah lungdam ko dingah, ama hong ompihnate pulak khawm dingah Topa tungah hong zawn nuam lai ing. Halleluiah, lungdam lua ung Topa aw, nong itnate lamdang e. Ka hoih man zong hi kei, ka pil man hi kei Topa, nong itnate kicing. Kam gen zawh hi kei, la in zong cin zo kei inteh Topa, nong itnate lamdang lua hi. Lungdam lua ung Topa, phatna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Oh, halleluiah, vangliatna khempeuh Topa nangmah kong pia uh hi. Nong itnate kam in gen zo hi kei. Oh, Topa nangmah kong phat uh hi. Phat ding a kilawm Topa nangmah bek na hi. Halleluiah. Oh, lungdam lua ung Topa, lungdam lua ung Topa aw, tawntung nong itna kei tung sit het lo nong sung zo. Na dikna kei nong tangsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lamto, leivui pan nong lamto hi. Kei nong domto hi. Lungnop tawh damna nong guan hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi Topa. Leivui pan hong lamto, lungnop tawldamna hong guan Topa, phat dingin kilawm hi. A tawntung amah phat khawm Topa, nangmah phatna kong pia uh hi. Oh, halleluiah. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Phat ding na kilawm hi Topa, khatvei pulak khawm lai ni. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu pahtawi ding na kilawm. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu pahtawi ding na kilawm hi. Halleluiah. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh Topa nang ai tawntung ta hen. Minthanna khempeuh Topa nangmah tung pia hi. Topa phat dingin nang na kilawm hi. Oh, halleluiah. Nangmah min phatna kinei tawntung ta hen. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Halleluiah. Vangliatna, ukzawhna le minthanna tawh kidim kote kong biak ka Pasian, lungdam ung Topa. Nangmah na hoih hi. Vangliatna khempeuh nang na hi tawntung ta hen. Minthanna khempeuh nang a hi tawntung ta hen. Tuni-ah Topa na nipi siangthote ah Topa nangman khatvei nong kalsuanpih a, Topa phatna le biakpiakna sungah nong ompih ma nangma tungah lungdam hong ko in. Kha Siangtho nong ompih ma na nuam ka sa uh hi Topa. Nangma nong ompihnate tungah khatvei nangma tungah lungdam hong ko lai ung. Topa ka neih lai hun teng khempeuh zong nangma khutkuak muanhuai sungah ap in ah, hih thute kong nget ciangin ah kuamah muan dang suan dang nei lo sihna pan a thokik Nazareth Jesu Khrist khat bek min suang a thu kong ngen kong ki-ap uh hi Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen. I hunte chairman tungah ap to suak ni. Hello, hello, i dam kim tek hiam? Topa thupha nipi nite Topa in hong muaksak kik ahih manin ah Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni biakpiakna lui dinga hong pai a tate khempeuh Topa in a thakin a thupha hong pia hen. Amah kiang pan hong pai Jesu Khazih tawh a kipawl daihna, nopna thupha tuni-in ah mimal kim tungah hong tungsak ngiat ta hen. Tua nopna lo tawh leitungah bangmah kilei thei lo, bangmah lungnop taktakna hong pia thei lo hi, ute naute. Sum le pai i neih tengin zong lungnopna taktak hong pia thei lo hi. Cidamna in zong, cidam hangin ah lungnopna khempeuh hong pia tuan lo. Jesu kiang pan hong pai nopna thupha, tua Jesu in nopna bekin ah i nuntakna nopna hong pia thei hi. Tua manin ah dena phatna sungah i sak mah bangin ama nopna i ngah theih nadingin a nuntakna eite adingin ah hong pia Pasian hi. A sisan manpha tawh hong lei hong tan ahi. Tua manin ah ei pen man ciangtan thei lo, precious blood ci-in ah Mangte-in ah, a sisan manpha tawh hong leisa a tate i hihna tuni-in ah thakin phawk a, tua hong tanpa biakpiakna i luih tak ciangin ah lungsim khempeuh dena la i sak mah bangin ah i hihna khempeuh thupi mah hi. Ahi zongin ah lungsim khempeuh tawh Topa i biak ding pen nakpi tak thupi zaw hi cih pen kiphawksak phapha hang e. Tua mah bangin ah biakpiakna hun khempeuh ah i lungsim khempeuh tawh Topa bia-in, phat-in, hong kigen thute lungsim khempeuh tawh ngai-in Topa biakpiaknate a zomto ding hi hang cih pen pulak nuam hang e. Khai leh lungdam hang e, ko zong Pasian in thupha hong pia in ah, ni 10 sung khualzinnate Topan cidam takin ah, nung ni li ni, ni li ni a hong ciah in ah, ni li ni mah hong tung kik kai ve uh a. En, ni tumna lam suak ei ciang a maw, en cidam in ah Topan hong tonpih ei manin ah, Topa tungah nakpi takin lungdam hang. I thungetnate Topan hong dawngin, i kikonate Topan hong dawngin, sih theih man theihna, lauhuai theih, dipkop patauhna tampi kawmkal panin ah Topan hong ompihnate tuni-in ah, lungdam ko phapha hi hang e. Thungetna hong phawk khempeuh tawh Topan thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Khai leh tuni ei ZACC pawlpi ah hong pai thak a khatveina hong kikhawm teng hong ding deuh ve ua leh. Lungdam hang e leh. A nung lamahte om nawn lo maw? A dangte. Ok. Themkhat introduce na nong nei ve leh maw? Kei Sia Khai, ka minpi Vung Khan Khai. Hi na kei Chicago pan a hong pai. Tawmvei sung zong hi kha thei ding, a tawntung zong hi kha thei ding. Hi na. Amen. Kei Topa tungah ka ap hi, Topa. Mihing geel hi ci, Topa a geelna tawntung hi. Topa bek eite khehkham mene. Ama deihna bek a piang hi, mihing a bangzah a geel hangin ah. Tua hi na Topa hong puak hi, lungdam mahmah in. Deihciang zong teci pan hong pia leh zong teci pang lai ding hi hang. Mare. Sia pan. Ai ve leh. Ai ve leh Sia Khai cidam in ah Chicago pan ei kiangah om thei, hong pai hong hawh thei ei man nakpi takin lungdam hi cih pulak hang e maw. Tua lo khatveina om nawn lo maw? Ok. Nungkal a hong kikhawmte tung pawlkhat om ni na, maithang mawkna bel nei khin sam in um ing om a tawh. Ok, lungdam hang i leh. En, Topa in ah, a hun hun in ah, a kul le kitangsam bangin ah, Topan a mi siangthote hong puak ahih manin nakpi takin lungdam hi cih thu tawh pulak nuam phapha hang e. En, tun Sunday school te a ding thungetsakna nei ni na, tua khit ciang khangnote in la pawl nei mate. En, tua khit ciang ah khangnote la pawl sakna nei in ah, tua khit ciang ah Sunday school te pusuak ding in ah gen nuam hang e maw leh. Khai leh Sunday school te hong ding to vua leh. Ok, thungetna nei ni leh. Topa Pasian, nong it nong hehpihnate kicing hi. Ni khat khit ni khat nong kem toto a, kal khat khit kal khat nong kem toto a. Tuna zong Topa September kha kua kha, Topa kal thumna nong siksak a, khalang sung bang nong kepnate lungdam kong ko uh hi. Pasian, tua mah bangin nangma cinna kepna mimal kim tungah nong ngahsak a, aw Topa, khualzin gamvakte cidamtakin ah hong tungsak a, inn a omte sepna bawlna maban nei kualsuannate ah nangman nong ompih a, Buaina nawngkaina om het loin nangmah cinna kepna nuai-ah kote bittakin nong kepna hangin ah lungdam kong ko uh hi. Aw ka Pasian, nuam ung ei, tuni biakpiaknate a diakdiakin ah tu laitakin nangmah mai-ah Topa hong ding na tate pawlpi a dingin ah Topa ka muan ding uh, ka suan ding uh nong piak Topa khangthak khangnote, Topa ka tate hi. Pasian, nangmah in ah thakin ah thupha hong piaksak inla, a neu a kipanin na thuman lampi ah kalsuan theih nadingin Topa, sia siamahte in a hih theih bangin na thu le na kammalte tawh Topa na tate pantahin lamlakin Topa Pasian nangmah thu tawh hilhin muamin Topa Sunday school ah nipi sialin ah Topa kimakaih hi ung. Kote kihilh theihna, kote hih theihna ciangtan nei hi a, ciangtan nei lo Topa nangmah itna le nangmah hehpihna tawh na tate hong makaihsak inla, Kha Siangtho in amaute khe mai-ah a tawntungin meivak bangin lam nong laksak a, Topa Pasian na thuman lampi tawh pial kha het loin, vei le tak hoih loin tangtakin ah na thuman lakah, na thuman lampi ah dingin na thuman nuntakna tawh a nungta na tate hi bek tham loin, ni khat ni ciangin pawlpi ading, Pasian nangmah gam le lei adingin a muanhuai na tapate na tanute a suah dong Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. A hilh sia siamahte dong thakin a thupha hong piaksak inla, aw Pasian na kammal na thu nungta tawh Topa a hilh tak ciangin Pasian nangmah deihna tawh kituakin hilhin makaihin lamlakin na minthanna hong kilangsak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Ai ve leh khangnote la pawl khutbetna tawh muak ni leh. Deih teng cing hi Jesu mai ka muh takteh. Leitung lawh ding kisa ka phial hi peng maw? Zong le pai in ka lawhcin thei lo ciangin, lungsim gimin zai ca ne ka om thei zel. Khangnote la pawl zak nop mahmah ei mate, mailam aw. Pasian min a phat semsem zo lai ding le Pasian a phat zo lailai dingin aw, Pasian in aw, khangnote mimal kim a neu pen a kipan a gol pen dong cidamna khansaunate hong piaksak ta hen. Tu-in aw, a ban paito ni in aw, teti khanna lam pai ni in aw, teti khan nuamte khutbekna tawh muak ziahziah ni in aw, teti khanna le a zom aw, a huam thungetna tawh zom to suak ni in aw, a huam thungetna hong makai ding Sia Pau a cial hi ni. Halleluiah. Halleluiah. Taisak kei ni, Topa hoih na sa hia? Khut beng ziahziah, Topa khut beng ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Lamaka. Halleluiah. Satan pen eite i khenuai a om. Tua mangmuhna sungah hong gen. Topa Pasian min, eite gualzawhna hong pia Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Late sungah eite pen van le lei a bawl Topa thupha hong piakte hi. Na tel uh hia? Ka sopa uh na tel uh hia? Pawlkhatte in Sizang pau pau kei na hiam ci kei cia. Kei Sizang pau hiam, Tonzang pau hiam, Heilei pau hiam thei lo. Ka hi thei thei bang ina ka pau hi ina. Ina kei zong ka pa galkap sungah hong khangkhia hi ina. Ei pau pen Zo pau tawh kisin mane. Zo pau, Iyo, mane. Iyo te tawh Malaysia 1996 ah Malaysia pai ina. Zo pau ka pu in Zo pau na thei leh Malaysia hong pai in ci. Thei ven lo hi lai ve tua. Ka pai leh Kawl pau bek, Kawlgam pana hong pai hi cianga ka pa galkap hi ina. Tua pana Zote tawh Khampat, Phaitu, Phaitu, Puaisapa, Johnny Paupi, tua pa dongna ka pate inn zuak hi ina, tua tengah Malaysia paisak ahi ve kei. Tua pana Zo pau, Iyo pau maw, peita vang ei Iyo, ci dang khawng hi ina. Ei Zo, ei pau ka sinna, peita vang ei Iyo, na thei si le kong gen vang, ci dang khawng khat. Tua bang tawh hong pau toto ina, i ciang hong tung ina. Ina, a pi lo hang ina, na tel nading thupi hi mate. Phamawh lo, pi kei le phamawh lo. Sizang pau hi ta leh, Tonzang pau, Heilei pau hi ta leh, na tel nading thupi hi. Halleluiah. Topa hoih hi, amen. Topa hoih ngiat hi sanggam u le naute. Johan sungah zong, ei sungah om pa in, leitung sungah om pa sang lian zaw hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciangah Topa phatphat ding kai ve ua. Tuna khangnote, worship nop lua hi ta. Mane, khangnote hong phat semsem ta hen. Amen. Phat semsem, suakta semsem. Phat lo semsem, suakta lo semsem ding. Kei bang um ngiat ding tua dan maw. Bang hiam cih leh Late a pai. Ni khat in sagih vei ka phat hi ci mawk ahi ve. Ei pen ni sagih nei a khat vei phat nading hong pai. No pai ci kei, hua lamah te hi. Kei bang worship, praise la bang, li bang tektakin diam ding, sat ngeingei ding. Tua ciangin worship la Topa. Holy, holy forever. Worship sungah Topa na hong sem hi. Halleluiah. Worship i nuam mah na maw, suakta hi na. I ciah thei zong ciah thei hi le lai ve. Oh, tuni kikhawm nuam si Topa hong pina. Tua khit ciang kammal, Pasian kammal hong lut lai leh, tua kammal in ah Pasian in ah ei hong lawng hi se hi ve. Tua pan a tha dim kei. Hih leitung pen bei kuan tai ve. Hih nu khun siasia. Na ngaingai uh, leitung na ngaingai uh leh na lunghimawhna hong pai ding. Tua hi lo a Topa phatphat a, Topa lung ngaingai leh lungnopna ngah ding. Amen. Tena chairman pa in, ya lem sia pa in lem gen. Daihna ci pen Pasian tung pai khi. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Lungdam mahmah in dena te, meisetna mah bangin ah mene. Kei pen Chicago pan a hong pai hi na, hih tengah Ko Women mene, ကျွန်တော် ယောက်ဖ tua teke. Amah pen nasep zong tu laitak a hoih mahmah a om in ah, tua pan a Kei zong Pasian sawsawna pai ning, teci pang ding, teci panna tawh Pasian kammal tawh gualzo kai bek ken. Lau lo. Bangmah lau lo. Halleluiah. Bang hang, ei, kei lam pana hong pang khat om ai ve. Jesu hi, halleluiah. Note zong tua ci. Kei sungah om Jesu in leitung dawimangpa sang lianzaw, mane leitungah ompa sang lianzaw hi. Hi na, Topa thupha tawh hih lamah hong tung, hong tung in ah lungdam mahmah hi. Mane, note tawh zong kimu kha in. Zomipih, ka mipihte hi, halleluiah. Kei bang, Zopau pen, dena ka ci mah bangin ah, ka hih theih bang pau hi na, mane. Kawlpau pen a hih theih le siam zaw hi ve. Kha pipi ciang, ka gen nading pen ngaihsutsut in ah, pusuak lo om ai ve. I Zopau ah maw. Kawlpau tawh pau e ding maw, ci dan khawng hong om in ah. Ahi hangin ah Topa in, mane, Zomipihte, Pasian i tate tawh hong kimusak in, Topa, tuni a pauna zong Pasian hang hi, halleluiah. Mangpau zong tua ci ai ve. Tan 8 awng lo. Tan 10 awng ding ci thara. Tan 8 awng lo. Mangpau thei lo. Hi maw kai ve. Ahi hangin ah, Mangpau zong Pasian ompih le pau thei ding. Hi maw kai ve. Halleluiah. Amen. Kha pipi teci pang khawng le Mangpau khawng suak kei in ah, mane. Pawlkhatte khawng tel kei. Ei Mangpau siam in teh ci dan khawng hi in ah. Ei pen siam bel lo e, mane. Ahi hangin ah Pasian in ah ompihna le Mangpau hi ta le, i Zopau hi ta le, hong suaksuak le lai ve. Amen. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Lungdam mahmah hi, mane pawlpi min pen bang a le Zomi Agape Christian Church. Zomi, mane Agape. Agape ci pen itna Pasian hi. Halleluiah. Itna a neite Pasian thei hi ci ai ve. Halleluiah. Itna, God is love. Mane, Pasian in itna Pasian hi ci. Tua hi na, itna Pasian minthang tawntung ta hen. Hih pawlpi a taktak pen no pen pawlpi kai ve ua. Halleluiah. Pawlpi a cih pen Topa Jesu in dong. Ni thum hih pawlpi pen na na susia uh. Ni thum ni-a kei lam kik ding hi ci. Mite in, hih pawlpi pen kum tampi lama, 45 kum, kum tampi lama nang ni thum tawh susia in ni thum tawh lam kik ding ci, ci. Tua mite in um lo. Tua ciang Topa in bang hong ci hiam cih leh, a pawlpi a cih pen hih pumpi mah le, pumpi a cihna hi. Topa Jesu in si in, ei tangin si in, ama sisan in eite mawhna khempeuh hong maisak hi. A tawntung maisak hi. Hebru a lian 10, a neu 10 sungah. Tawmvei sung bek mah hi lo. A tawntung hong maisak hi. Khatvei singlamteh tungah amah a thuakna, a sihna hangin ah eite mawhna hong siangsak hi ci. Halleluiah. Tua hi ciangah sanggam u le naute, khatveivei mihingte pen gamta hoihna en en uh. Gamta kua hoih? Ei sang thu um lo mite gamta hoih zaw hi ve. ကောင်းတဲ့အကျင့်ဆိုတာက မယုံကြည်သူတွေက ပိုကောင်းတယ်။ Ei Pasian a et bang hiam cih leh upna hi ve. En uh, Pasian in leitung mite hong it mahmah, a um mi khempeuh in bang ci a leh, sih nawn lo, nuntak nawn lo, mede. Pasian in a upna tawh hong ngen hi. Halleluiah. Amen. Tua hi ciang khatveivei, ken hoih kei, mi mai a pai nuam, tua dan hi lo. Topa a hoih ci a leh, a um a leh a hoih hi ta hi ve, mu ta hi ve. Upna hang hi, Pasian hehpihna tawh gupna a kingah hi lel lai ve. Kiphatsakna ding khat zong om lo mi khempeuh, kiphatsakna om lo ci bang hang? Gupna pen i thalawhna hang hi lopi. A khawng hi, halleluiah. Hehpihna hang hi, upna tawh Pasian hehpihna hang hi, ei gupna kingah hi ci. Tua hi ciangah Topa hoih hi, amen. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Hih na teci pan mawhna pen kei hong tung lian leh, ia, ko Win Min in zong, kei zong mawtaw ka hawl lai ve, ka mawtaw tawh maw. Zan nih ni thum suak ve, zan nih ni thum. Tena guitar khangno makai sama lai kuk e maw. Hei sia khai na ha peuhmah hi hong ci kei na sa. Mawtaw ve lau ve lo, mawtaw hawl nading. Cikha kua mawtaw mi tam lua, a tua kikal sung teng hawl nge ca, hi lam pen ECC le lai ve. Hong hawl to hi na, Topa thupha tawh hi teng hong tung hi na. Hong tung phek a, ko Win Min in zong, ta ia pen na khai ne. Ni khat pen hong hawlsak in a na hong semsak hi. Hi na, ei thupha sang nading hi. Amen. Tun, tua ကျွန်တော်ကို တရက်ပဲ နာခိုင်းပြီး အလုပ်လုပ်ခိုင်းတော့ အခု ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်က လစာကို ကေ အခုရပြီလေ။ အာမင်။ အခု အမေတို့ကို ကနူတဲ မီးဆောင်တဲ တခါတဲ ကပက် ပက်စုံလဲလိုက်ပဲ။ အာမင်။ နာဆမ်ကေလဲ ဘင်ပက်ဒင် ထရာတဲ အငိုလင်အချိပဲ ပေါ်လို့ရင် မရဲ အလုပ်မလုပ်တဲ့လူ ထမင်းမစားနဲ့ ကြဲပဲ။ ဟာလေလုယာ။ တွားဟိနာ accept ဒင်ဟိ၊ တုတ်ပါဖတ်ဒင်ဟိ၊ လုံတမ်းကိုကိုဒင်ဟိ၊ မီးဟူစရာစရာဒင်ဟိ။ ဟာလေလုယာ။ အာမင်။ တွားဟိနာ နဆမ်မစော်ပါဟိနာ ကေယုနာဆမ် စင်ကာလီတုံခေါင်းနကာဆန်းလောမမဟိနာ တွားပနာ ဟိချီကဲဟိလဲ ကကောင်းနလျာနေ မလေးရှားခဝေတွားချီ လိုက်ကဟိ UN ဆန်းဆရာဆဲမကိုက်ပဲ။ မလေးရှား UN တဲခဆုမ်ပြ UN ဆန်းဆရာဆဲမီးနာ နောက်ပေါင်းတဲ အင်ဂျဲ ဘလပေါက ဇိုလိုက်ခေါင်းဟိဇဲနာ ဇိုလိုက် အပေါက်ရုံအထိတ်ကဲလို့ ပြီး အလိုက်ကွေးပန်ထေရမ်ထိတ်လို့ ဟိကဲ ကဲလိုက်တကအောင်ဟဲကနာ နာချစ်တကနာ နိထုမ် ကစ်စလပိုင်နဲ့ဒင်းယုံ ဟာ ဘင်ချီဒင်း ဒင်းဇိုလို့ ဇာဒုံးနာ နာဟိ ကောင်းနာလဲမော တွားဟိနာ တွားနေ အို ကေပစံတပါဟိ ဟိနာလျံပန် ကေပူလကလျံ ပစံနင်း ခါဆံဒုံး အိုပီလျံ ဇေစုမင်းတော် ဒမ်ဇို ကြည့်ဦး။ ဇေစုလျာမဟန် ဒမ်ဇို ကြည့်ဦး ကြည့်။ ကေယုံအုံညတ် နဆမ်ကောမနာ ဟိချီကလောင်းနာ ဇေစုမင်းတော် ဒမ်ဇို ဇေစုလျာမဟန် ဒမ်ဇို နလိုဒင်း ကြည့်ဟာမော အီအုမအီပူလကလဲ အုံဒမ်ဇိုဟိ။ ဟာလေလုယာ။ တုတ်ပါခုပဲနာပဲဒင်းဟန်။ အာမင်။ တွိုင်ချင်ကနာခဲပေပုံပဲလဲ လုံကဲလိုဒင်း ဇေစုမင်းတော် ကကွာဇိုဒင်းဟိ။ ဇေစုမင်းတော် တူရဲတဘင်နနာ ဘင်နနာအုံ ကင်ဆာနနာ လူတန်းနနာ အကီဘင် ပစံမယ ဇေစုမင်းနင်း ဝံလျံဟိ အမင်း မင်းလျံပန်ဟိ အချီအပတော်ဟိလ အဆာဆာပဲ အမင်း ဇေစုမင်းမရဲ အမင်းလကအမင်းတမ်ပီတအုံလကအမအမင်း ဝံလျံဟိ ချီပတော်တော် တွိုင်ချင်က ဇေစုမင်းတော် ကိုအင်းထုဖာငါဒင်းဟိ။ ဇေစုမင်းတော် ကေထုဖာငါဒင်းဟိ ကြည့်ဒင်းဟိ။ အာမင်။ ဟိနာ နနွံဘဲလို တွိုင်မန်းပါယုံ နန်းဇေစုနအုံမန်း အုံပက်ကင်းနင်းကြည့်ရခေါင်း ခပ်ဖေဖေမရဲ အင်းတုံးလဲ ဘင်ချီရဲလဲ ဟိအုပ်နာပန် တန်တရားဒါနာ ဘင်ချီရဲလဲ အနနွံပြန်ပြန်တော့ကေဘင်ဟဲ အတော်ပန်ဝန်ခံလို့ အီ နကီဒင်းမိုလဲ နဆမ်နာ ပူလကဆာ ဟိယာချီ ငိုက်ဆုတ်ဘဲလို အော် နကီတော် ဇေစုမင်းတော်ဒမ် ကပူလကဆာဟိလိုမော ဟိနနာ ပိုက်ခတာရင်။ ဟာလေလုယာ။ ဟဲ တော်ကြည့်ဟောခဲဒင်း။ အာမင်။ နနာကြည့်ခေါင်း ပိုက်ဇဲလင်း အုံဟောဇဲလင်းရဲ့ နုပ်ပုံပြီးဆုံးက ကစ်စလခဲလဲ မရဲ အုံပိုက်ဇဲလင်း ဇေစုမင်းတော် ဒိတ်ကင်းဝေး ကေပစံတနုဟိ မရဲ ဇေစုစစ်ဆံတော် အလေးစားဟိ ပိုက်ခတာရင် ဇေစုမင်းတော် ပိုက်ခတာရင် ဟောခဲဒင်း ဒိတ်လိုဒင်း။ အာမင်။ နုတ်ဒိတ်ရင် လက်ခံနိုင်ကြငါ အုံလိုက်လိုက်ပဲ နုတ်ပုံပြ အီဘင်တော်ရန်မွင်မော ကေ Texas က ဇိုမီပေါ်ပြီးခါရ ဟွန်ဇံအောင်ပြ ဟွန်ကဇန်လဲ လောမ်တဲ ဆဲခိုင်ချီ ဇိုမီတဲခဲပွေ နနာနေဟိချီ ပြန်ကေဟိပန် ဒွိုင်မန်းပါဆပ်နာဟိ အင်းဘဲဝါနအုံကေလဲ လာလာ ဟေရှာယ 53 4 5 6 နာဘဲဝါ အေခဲနာခဲပွေ အမထွားခီချီပဲ အော် စစ်ဆံတော် အေခဲနာ အေမရဲ မောနာခဲပွေ အမထွားနာ မရဲ ထွားခီ အစစ်ဆံလွန်ဟိချီပဲ အမလျာမဟန်ငင် နုတ်တဲနနာ ဒမ်ဇိုဟိချီပဲ။ ဟာလေလုယာ။ ဒမ်ဇိုဟိ ဒမ်ဒင်းဟိ ချီလိုအိုက်ပဲ ဒမ်ဇိုဟိ ဒမ်ဇို တူရဲတန်နပုမ်ပီယအုံခဲပွေပန်ပန် ဒွိုင်မန်းပါအခဲ တွားယုံမန်လိုလိုက်ပဲ အင်းနု I am the truth အချီပန်တွားအိုက်ပဲ ဇေစုပန် တမန်တရားအချီတွားအိုက်ပဲ တမန်တရားက ကျန်းမာပြီဆိုရင် ငါတို့ ကျန်းမာပြီလေ။ လူတန်းပန် အုံဟောမကဲမရဲ ဒိတ်ကင်းငယ်ဟိ လူတန်းနနာ ဇေစုမင်းတော် ဒမ်ဇို ချီယာ ပစံကမပန် နဝန်ခံနာလဲ နအုပ်ပါလဲ အုံတုံးဇီယောဒင်းဟိ။ အာမင်။ တုံးပေါင်းဒမ်ချီတကဒမ်မေ ဟာလေလုယာ။ ဟာလေလုယာ။ တုတ်ပါဖတ်နွမ်းလိုက်။ အာမင်။ ဟာလေလုယာ။ တွိုင်ဘဲကောင်းနနာ အုံဒမ်ဇီယောဟိ တုတ်ပါပစံမင်းထံတော်တုံးတာဟဲန် တွိုင်နာဆံကမူလဲနောက်တဲ တုတ်ပါဝိညာဉ်ဟိ။ အာမင်။ ဟိနာ ဇန်ကွန်ကောမ်လိုက် တက်ဇုံ လိုက်ဆံထိုဆံကကောမ်နာ တွာ ဇေစုထုကကဲလဲ ဂျူးလဲ ကော်တဲခါဒင်း အုံပြန်ထခဲ အုံပြန်ထခဲနာ အီလွာပစံ အီလွာချာ ဇောင်လွာရဲ့ အမဇုံမော zawng lua cianga itna a deih uh e amau maw. Tua ciang ei Pasian in itna Pasian hi, Jesu hi mede. Cia ka gen ina eite mawhna tangin amah si hi. Mede na up leh nang tawh omkhawm ding hi. Cia ka gen leh hong kikhel ina, tua nu ka lawmte khat ina AIDS natna a nei khat om hi, nang nong thungetsak thei diam sia aw ci. Aw ngah lua kisa. Topa Jesu hong pai a natnate tampi tak damsak hi. Halleluiah. Mede beingongte, mittawhte, lampai thei lo 35 ia 38 ia le a lampai thei lo khat. Mede Lai Siangtho simsim bo. Pasian in a thumang let ding hi. Thumang thutak hong hilh ding hi. Hih a pualamah a piang khempeuh pen thuman lo, man lo, kei um lo. Tawm khat bek hong piang kha in cin. Taten te khawng na ngaingai ve. A man tawh man lo tawh ei na leh Kawlgam taten khawng, taten khempeuh zong tua. Tuate ngaingai ciang a heh ke, pawlkhatte bang. A man lopi heh ke. Amah le amah heh, amah le amah thuak ai ve mede, ne. Hehna in hoih lopi, ei de daina hong pia lo mede. Lungsim sosak, mawtaw hawlna khawng heh ke na bang ci ding tua. Topa, Topa tawh na ton ta hen. Halleluiah. Tua ciang ka cih nop ina ama thute pen mede i lung ngaingai ding, i simsate pen i a koih ding. Tua cih leh i strong sak hi e. Hong hatsak hi e. Halleluiah. Amah a bel mite bang cia le, amah a muang mite kiptakin kem hi cia le bang a khawng le mate. Kong zang ei, tua zong hong pusuak hi, kei sungah om ahih ciang. Amen. Tua hi na tuate pen thuman thutak hi na. Thuman thutak na thei uh leh tua thuman thutak in nang suaktasak ding hi ci. Amen. Suaktasak ding hi ci ai ve. Suaktakna, mede lamna, diamna, koi pan hong pai. Tua Jesu hi tawh Pasian kammal thuman na thei, na simsim uh leh nang sungah om leh nang suaktak ngiat, a cidam ngiat, khansau ding hi lai ve. Halleluiah. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Tua hi na tua pa, tua nu ina hong sam ina kei hong papai ina. Tua nu pen AIDS ngah hi na Kawlte ve. Kawlte, Kawlnu maw. Bangkok ah kum 6, kum 7 khawng na va sem. Tua khit ciang ina tua natna ngah dan hi. Tua pana kei zong, amah zong, a si dih ta a guh beh. A vun le a guh beh om. A lumna kei va pai. Ka lai. Kei si lecin hih puan a sut mede. Amah Kawlte a sut deih mahmah hi ve. Pheituam le puan kibang e mede. A kibang. Tua kei hong sih ciangin ah hih hong silhsak inla hong vui hen ci. A innkuante kiang vaikhak khin ta. Ni thum khawng bek in a innkuante in lamet ta uh. Tena ka ci bang un a vun le a guh bek om ta. Kei bang mawh hi le ci. A kei a ka va pai, va paupih. Na a mit, a mit, a mit ka le, ka le na hong thei le. Thei peuhmah a si nai lo e ca mede. Gawng mahmah hi hang tel le. Ka ci nop ina. Jesu nang it hi. Leitungah mi khempeuh lampi ah hi a dik kuamah om lo hi. Amah le amah a dik. Mite kawkkawk ahi hangin ah mede amah zong dik lopi. Faisiate ve tua. Mite, he, tua nu thei lo maw. Mi kin ne lo hi ven. Topa Jesu a khe, a kho, a sawpsak ke thei lo maw ci sihmunte khawng he. A lungsim ah Topa a lungsim mu lian. Amau le amau dik kisa e ka ci nop ina. Faisiate pen tua hi ciang kuamah dik lo. Jesu hang bek a a dik e ve eite. Halleluiah. Tua hi cianga amah kiang gen. Mi khempeuh lampi ah hi. Adam le Eva, Adam le Eva suan le kha. Nu gil sung panin diakdiakin tun Late 51 zong an ci ve. David in mi zi tawh khial, a khial le mah le a lawmpa that ina. Tua pana nu gil sung pana ka khel hi ci. A lungsim takpi tawh Topa mai-ah sungkhia hi cia Topa deih ai ve thupha hong pia kik. Ei pen sel nuam e, ei pen maw. Ei pen sel nuam, Topa mu lo sa. Tua hi ciangah suakta nawn lo e. Mihing suakta nawn lo a ci tua hi ve. Tua 51 sim lecin mah le. 31 pan sim lecin. Topa mai-ah ka mawhnate pulak ciangin ah, tua pulak ma-in Topa khut in kei sungah gih mahmah hi ci ai ve. Ei sel semsem mah le, Faisiate pen a selsel a amau suakta lo. Thupha zong ngah lo ai ve amau maw. Ei pen pulak ciangin ah Topa in ei hong suaktasak hi ci a, Late a pai inah, nu gil sung panin ah mawh nei ahih ciangah kei mawhna ka bawl hi ci a, pulak ciangin ah Topa in ama mawhna maisak inah, Kha Siangtho kei kiang pan hong lasak hen maw, ka lungsim zong hong siangthosak in maw ci, tuate ngah gen ngiat hi inah. Tua pana Topa in ah thupha hong pia kik in ah Late ap pa in. Ka cih nop in ah mi pen kuamah dik lo a khel vive hi. Ahi hangin ah Jesu in December 25 ni Christmas bawlna hi eite gumkhiatna ding a hong pai hi. Leitung lungdam Topa hong pai. Halleluiah. Mawh nei mite lungdam ta hen aw. Bang hang leitung lungdamna Topa hong pai hi. Ka gengen khit ciangin ah singlamteh thu gen, Jesu in ei tangin si. Bang hang hiam cih leh mihing pen a nekna voksa khawng, aksa khawng, Kawlgam ci leh mede, sihpian, ciata sihpian, ci dan khawng duh hi na mede, lupna zong a sa mahmah khawng tawh mede. Ei a muih a dei ne, ကောင်းကောင်းအိပ်ချင်ကြတယ်နော်၊ ကောင်းကောင်းစားချင်ကြတယ်။ ဒါပေမဲ့ သေမှာတော့ တအားကြောက်တယ်။ Sih nading lau. Tun Hebru sungah sim ve. Sih nading lau mihingte in tua ahih ciangin Topa in mihing mah bangin ah ci le sa tawh hong piang hi in ah, singlamteh tungah thuak hi in ah, ni thum ni-ah thokik hi ci ahi ve. Halleluiah. အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့က အသွေးနဲ့အသားနဲ့ ကျွန်တော်တို့ သေမှာတော့ ကြောက်တဲ့လူ။ ယေရှုကလည်း အသွေးနဲ့အသားနဲ့ လာခံတာလေ။ လာခံပြီးတော့မှ ကဲ နင်တို့ကြောက်နေတဲ့ သေခြင်းတရားကို ကြည့်နာ။ ယေရှုက လာပြီးတော့မှ သူ့အသွေးနဲ့အသားနဲ့ လူ့ဇာတိ လာခံပြီးတော့မှ သူကိုယ်တိုင် သွေးတွေ ရဲရဲနဲ့ အရိုက်ခံပြီးတော့မှ amah i sisan tawh eite mawhna hong sawpsiang ahi ve. Halleluiah. Hong si hi in ah, ni thum ni hong thokik hi. Na up leh gupna na ngah ding hi. Sanggamnu aw, ka gen leh up mai ing ci. Min lo ta e. စိတ်ဓာတ်ကျပြီလေ။ Lungkia ta hi ve. Mihing pen maw, haksatna i tuak ciangin ah lung, bang hiam cih leh, ခလုတ်ထိမှ အမီးသတ် ci Kawlte in maw. Haksatna i tuak ciangin ah, Topa, ci a, mede. Haksatna tuak nawn kei leh phat nawn lo, mede. Ei, utdana hi thei phat nawn lo, in ah Lai Siangtho zong sim nawn lo, thu zong ngen nawn lo, mede. Haksatna i tuak ciangin ah, Topa, ci a, mede. In ah, mihingte ngeina hi ve. Hi in ah, haksatna i tuak ciang pek hi lo in ah, Topa phat tawntung ta hi. Halleluiah. Ciang tua nu kiang ka gen hi in ah, Topa na up leh, Topa na omna hong maisak hi, dena, no i mu Topa hong hoih mahmah hi ve maw. Johan a lian 3, 16. Leitung mi a cih ciang, ei min guang ding hi lai ve, kei bang ka piangthak tung bang, kei min guang, tua Pasian in Khaipu, Sia Khaipu hong it mahmah ahih manin, amah a tapa om Khaipu in sih nawn loin nuntak tawntungna ngah theih nadingin tapa neihsun hong pia dongin Khaipu hong it hi. Halleluiah. Nuam mahmah hi ve. Tua dan pulak ding, Pasian kammalte khawng pulak le ding. Tua cih leh nang suakta, Pasian nang tawh hong pia tel a, thupha ngah ding hi. Halleluiah. Tua khit ciangin ah tua bek tham lo in ah, sanggamnu nang lun upna ciang pan i lungsim tawh um in ah, dikna kingah, i kam tawh pulakna in hotkhiatna kingah hi ci. Roma a lian 10, a neu 9 le 10 sungah hong gen mah bangin ah, tua nu pen Jesu thu gen khit ciangin ah ဝန်ခံsak, mede, confession, kam tawh pulaksak hi in ah, bek tham lo in ah, amah liam a hangin na natna dam zo hi. Na um hiam ci, um mah in ci, mede. သူတအားကြေကွဲနေပြီဆိုတော့ သေတော့မယ်လေ၊ 3 ရက်လောက်ဆို သေတော့မယ်ဆိုတော့ ယုံကြည်ပါတယ်ဆရာ၊ ယုံကြည်ပါတယ် ci in ah, a ဝန်ခံ ua leh, a ဝန်ခံ ua leh ni thum ni buhcim khawng hong ne kik ta hi. Halleluiah. Amen. Topa khut beng na pia ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. တကယ် 3 ရက်နဲ့ သေတော့မယ့်လူက ယေရှုကို နှလုံးသားနဲ့ ယုံကြည်ပြီး နှုတ်နဲ့ ဝန်ခံတဲ့အခါမှာ သူကျန်းမာသွားတယ်။ အဲ့လိုပဲ ဆန္ဒပြုလဲနော်၊ ကျွန်တော်တို့ အကျင့်မကောင်းတဲ့အရာတောင်မှလေ၊ ကျွန်တော် နောင်တရပါ၊ ဒီအကျင့်ကိုတော့ ကျွန်တော် အကျင့်ကောင်းစေပါဆို ဆုတောင်းကြည့် မနဲ့ ထူးငယ်လဲခြင်း မနဲ့ အဝိ အုံလွတ်စက်ဟေ ကိုယ်ကျင်တာနေမခတ် မနဲ့ အဝိ တောက်ပါပဲပဲ ဖတ်နွမ်းမနာ မနဲ့ မီးကင်ဆန်းနွမ်းလို့ မီးကင်ဆန်းနွမ်းနော် အဲ့နာလည်း မီးကင်ဆန်း ကိုရီးယားဆရာတဲ့ ကနုံပိုင် ဇုံမီးတဲ့ပင် ကင်ဆရာအခဏငါဟိ ချေကဲနာ အခုကွိတင်ပနာတရား အဘချေအကွိချေ ဖမကေ ကင်ဆရာဟိ အညုံတုတ်ပါ တုတ်ပါတနု တုတ်ပါတပါ ကင်ဆရာဟိ အဘဲ တွားရမူလဲ ယေရှုအုံမလဲ သူယဖုံခိနာလဲ ပါစံတပါ ပါစံတနုဟိ အကင်ဆရာအယံနာ ပါစံတပါ ပါစံတနု ကင်ဆရာဟိ Halleluiah. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Topa in eite tungah hoih hi. Amen. Tua hi na ka, a cih khit ciang amah pen buh cim khong ne kik hong cidamsak kik in ah, ni, pawlpi khempeuh ah Jesu hoih hi, Jesu in kei hong damsak hi, AIDS natna damsak teci pang kawikawi khitui luang a. Tua pan ah amau pen Kawlte ciang a, a innte, nang Buddha bada panin ah Khristian suak, inn bada paikhia in ci hawlkhia tawh a, amah zong lungkhamna tampi tak haksatna, nipi ni khitui luang den, kei zong thu ngetsak den kei in ah. Hi na, Topa a hoih ngiat hi. Amen. Tua hi ciang a eite pen wenkhan nading, ei confession, eite i wenkhan nading pen Topa hoihnate le Pasian kammalte le i cidamnate mate. Wenkhan lecin Topa na aw, na wenkhan nang i pulak mah bangin ah Topa thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Topa Pasian minthang tawntung ta hen. Tua sa tawh, Topa min i vanglian hi, sanggam u le naute. Pasian in thupha hong pia le kimu kik ding in ah maw, Topa tawh phak khawm a mate. Hih tengah zong kei zong Pasian deihna om le om lai ding in ah, kei bang lunggulh in hih khuapi zong hoihsa lel in ah, hua lam pan ah, hih Evergreen mate, Washington pen minthang mahmah, ei lam pen kua, na khempeuh a tam man hangin ah, a tam mang mate, van khempeuh a tam mang, Jesu hong sit ding hi. Halleluiah. Topa hong sit ding hi. Cia pulak ding hi lai pen, vangmang kham semseng, Topa in no sang lianzaw hi mate. Kei hong sit ding hi. Bang hang koici sit ding hiam cih leh, Philippi a lian 4:19 sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in van le lei hauna khempeuh in, nang kitamsamna khempeuh, na deihna khempeuh ci lai ven. Na kitamsamna bek ci lo, na deihna khempeuh Topa Jesu hangin kicingsak ding hi ci ai ve. Amen. Tua hi ciangah kei kisam mawtaw maw le, nasep maw le, mate, Jesu hangin kicing ding hi ci a, na pulak le na inn sungah hong kicing ding hi. Amen. Tua hi na Topa in upna deih mailamah Topa en ding. Thupha ngah nu hi, thupha ngah pa hi. Amen. Ci uh le, kei thupha ngah pa hi ci uh. Halleluiah. Kei thupha ngah nu hi, mate, numei ci le, kei thupha ngah pa ci lo hi na, ei, numei. Hi na, numei ten, kei thupha ngah nu hi, pasal hi le, kei thupha ngah pa hi. Ci na, mate, pulak ding, Topa thupha hong pia ding hi, ci na. Tua teng tawh, teci panna ka suak bangbang hong gen hi na, hong zakai kha le, mate, hong khialna zong om kha le zong maisak in, Topa in mimal khempeuh Topa thupha hong piaksak ta hen. Zan nop mahmah ei, Sia Khai. Pasian i a zatnate, Pasian i a zatnate hangin aw, damlote damna ngah kiknate khong maw. Ei zong Pasian hong zang thei lua hi. Pasian kiangah ki-ap in aw, Sia Khai hong thak piak bangmah in aw, ei zong Pasian kiangah ki-ap in aw, lungsim takpi tawh ki-ap peuh lang Pasian hong zang thei lua hi maw. Pasian in aw sep lah nei lo. Pasian a dingin aw a haksa lua khat zong om lo hi. Lungdam ei le, teci khan om lai dial le. Om pak nawn kei le maikal ah ci to ni in aw, tun a huam thungetna hong makai ding Sia Pau a sam hi ni maw le. Hai ve le, thungetna pulak nuam i om dia. Nu Ciang a nu maw, Pi Lian, Pi Sui Lian maw, thungetna pawng ni na. Tua lo e, a dang om dia. Lungdam koh ding vive dan hi in cin maw, nget ding dan tam khol kei in cin. Ahi zongin ah tulaitak Kawlgam lam khuahun kinaksiat mahmah in, news na et uh leh mu kha ding, zong za kha ding in, nidang a piang ngei lo zong, piang ding a zong ngaihsut ngei lo munte ah guah cin in, tui khang in, men cim in, inn tampi tak lei in vuk cih khawng maw, tui in tai cih khawng Kawl, a Kawl khua tampi tak ci ni, en bel Kawl khua ci yau hang in ah, ei mi lo khempeuh Kawlte ci dan a, ka yen ten zong amau lo teng khempeuh Kawl ci in ah, ei zong Kawl dan, Kawl sungah hong koih zel in. In tua mi tampi tak tulaitak in ah, nasia tak in ah thuak in ah, bang hang ci in ah kikan le hang, mite i muhna kibang lo te a tuamtuam gen in cin. A yang na Pasian phalna lo tawh piang lo ahi a, Pasian in thei zaw hi, a hang in tel zo khang. Hin hih a pianna khempeuh Pasian minthanna ahih nadingin ah Topa kiangah thu ngetsak ding hi hang. A thuak, a gim a tawlte zong, haksatna thuakte zong Topa mai in ah, Topa muhlawh nadingin ah thu ngetsak ding hi hang cih pen pulak nuam ing ei. In dena kong pulak mah bangin ah ko zong Topa in ah thupha hong pia in ah cidam takin inn hong tutpih kik, tua lungdam kohna hong neihpih un cih gen nuam lai hang ei maw. Tua lo sangkah, sang naupangte sang kipan a lungdam hangin ah tun a kipan thak lai dingte pawlkhat om lai in maw. In tu kha bei kuan a university pawlkhatte kipan kik ding ahih manin ah sang naupangte ding thungetna phawk ni. Tua ciangin ah ZBCA gam adingin ah thungetna phawk ding gen nuam lai hang ei. In hong tung ding October kha ciangin ah NABF ci-in ah North America, American Baptist Fellowship te pen hih ZBCA i kipawlna panin ah host dingin ah inntek sem dingin ah Nashville AMC pawlpi panin ah zindona nei dingin ah tua meeting pi, annual meeting pi nasia takin ah nei ding ahih manin ah tua Topa in ah ompih nading in hih American, hih North America i cih pen Canada le hih America sunga om teng, tuiphum kipawlna teng hi in ah tua teng khempeuh Topa in ah kimuhkhopna nei ding ahih manin ah tua sungah a kigel thu le late zong Topa mah in ah hong gualzawhpih nadingin ah tua thungetna phawk ni cih pulak nuam ing ei. Tua lo Kawlgam haksatna a thuakte, galtai a omte, Malay a tung, Thai tung, India a tung khempeuhte zong Topa mah in ah amaute lampi a honsak nadingin ah thungetna phawk ni cih pulak hangin ah i vekin ah lungsim kituakin Topa mai-ah thumna nei ni. Note nih le thum kithutuakin keimah min tawh na kikaikhop uh tak ciangin note laizangah om hi cih Topa na kammal a om mah bangin tuni-in kote laizangah nangmah nong om khin a, aw Pasian, ka kitangsapnate uh kong pulak man zong a thei khin Pasian na hi hi. Halleluiah. Topa, nangmah in ah tuni-in na tate nangmah biakpiakna kong lui laitak un Topa Pasian nong in nong hehpihna, aw kote hoihna le kote phatna tawh hi loin nangmah hehpihna hang bekbekin, aw Topa, ka nuntaknate uh ka lupna panin ah nong phong kik a, Pasian, khuavak thakte mu thei dingin ka mitte uh thupha nong pia a, Topa, nuntak theih nadingin husannate nong kawm lai manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Minthanna pahtawina khempeuh nang kong pia kik uh hi. Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. A diakdiakin Topa Pasian, ko innkuan Japan ah vacation ni 10 sung khualzinna, vakna ciahna ka neihnate ah Pasian nangman nong kem a, lauhuaina, dipkuat patauh theihna, sih theih man theihnate tawh nong kipelhsak a, cidamtakin inn nong tutpih, kong thum kong taunate uh nong dawnna ahih manin lungdam ko-in na min kong phat uh hi. Pasian, hih thu hangin mimal kim nuntakna sungah nangma hoihna kipulak henla, nangma phatna kigengen ta hen. Topa Pasian, tua mah bangin nasem silbawl, Topa, kal khat khit kal khat nong kep totohnate, tuni-in ah zong Topa, biakinn siangtho sungah na min phat theih dingin Topa, na tate thupha nong piakna hangin zong lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, nangma kepna om kei leh, nangma cinna om kei leh, Topa, kote kicinna, kote kikepna guaksuak ding ahi a, Pasian, nangma hehpihna lian mahmah ahih manin lungdam kong ko phapha uh hi. Tuni biakinn sungah hong tung na tate khempeuh hangin ah lungdam kong ko uh hi. Pasian, nangmah tungah lungsim khempeuh tawh phatna biakpiaknate lui-in, nangmah sungah nuam a sa ngiat ding, nangmah thu sungah lungdam ding bek tham loin, nangmah thu sungah zungthuk kha ngiat a, Topa, nangmah sungah khangto semsem dingin tuni-in ah Kha Siangtho in ah a lamdangin ah Topa Kha Siangtho guahtuite na tate tungah hong buaksuk inla, khaici manpha ahi Topa, nangmah kammalte ka nuntakna sungah po-in, palhin, gahkhia a, mite adingin Topa thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, tuni hong pai thei lo, aw, nasem a a kuante khempeuh zong ka phawk uh hi. Mailamah Topa, aw, Nipi nite ah tawlngakna ngah theih nadingin zong Pasian nangman ah lam hong honsak ta in. Nasep a nei nai lote zong ka phawk uh hi. Pasian nangman ah nasep amau tawh kituakin, hong piaksak inla, bek tham loin Sani nipite tawlngakna ngah dingin zong kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangmah in a lamdangin hong makaihsak ngiat ta in. Kha Siangtho Pasian nangmah in a ompih a ka lung uh dam hi. Topa Pasian nangmah hoihnate na tate tungah nong cingsak a lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian nangmah in a thakin a thupha hong piaksak lai in, a diakdiakin tu laitakin inn lam ka nusiat uh Kawlgam Topa ka phawk uh hi. Kumpi gitlohna, galkap gitlohna hangin kumpi ki-ukna kisia in om laitak hi a, Topa Pasian nangmah hong it hong zahtak mite man a kumpi a sem dingin tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Pasian nangmah in a thakin a thupha hong piaksak ta in. Galtai in, cimawh dongtuakin a om mi tampi takte Pasian hong hehpih inla, a om omna ah nangmah hoihna a muh nadingin a thupha hong piaksak ta in. Hihte kawmkal ah Topa disaster ci-in, Topa khuahunte kisia in, guah cinin, tuikhang a, mencimin mi tampi takte sihna mualliamin a tuak khempeuhte ahi zongin, haksatna a tuak Topa nangmah huhna a ngak na tate khempeuh Pasian nangman hong hehpih inla, hih haksatna kawmkal panin Topa nangmah hong muh theih nadingin na mi siangthote hong kha inla, Topa amaute haksatna sung panin nangmah hong muhlawhna uh hong suaksak ngiat ta in. Aw ka Pasian, tua mah bangin galtai a India, Malaysia, Thailand ah a om khempeuhte zong Pasian nangmah in amaute lampite hong honsak inla, suahtakna lampite nong muhsak dingin zong na khut sungah ap ung ei, thupha hong piaksak ta in. Aw Pasian, a beisa Nipi khuavak ni-a damlohna hangin zato ah siavuan siamahte tungah ki-apin ki-at a om ahi Nu Nian Lun Cing thupha nong piaksak a, noptomnate nong ngahsak ka nuam uh hi. Dam siangthonate hong piaksak lai ta in. A nek a dawn an le tuite tung panin ahi zongin zatui zahate tawh a kikepna ah Pasian nangmah in a lamdangin thupha hong hisak ngiat ta in. Tua mah bangin tu laitakin ah Topa zato ah a om Nu Sui Lian ka phawk uh hi. Pasian nangmah in na ompih inla, amah appointment-te a tun tak ciangin zong bangmah nawngkaina om het loin, natna satnate Topa thupha piaksa siavuan siamahte tawh kivelin, Topa a bawlna khempeuh thupha in kai ngiat ta hen. Nangma hoihna na tanu tungah hong kilangsak ngiat ta in. Aw, tuni-in ah dam lo a hong pai zo lo khempeuh zong ka phawk uh hi. Pasian nangmah in amaute omna munmun ah hong na vehsak inla, Isaiah kamsangpa in Messiah ahi Jesu Khazih tuuno bangin kigo in, tuuno bangin ah Topa biakpiakna hangin kote liammate, natnate khempeuh a damna hong pulak mah bangin tuni-in ah Topa damna a lamen a om khempeuh tua Jesu liamma hangin damna ngah ngiat ta uh hen. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong it nong hehpihnate kicing hi. Aw ZBCA gam thupha nong pia ka lung uh dam hi. Pasian, hong tung ding October 1 ciangin NABF, North America Baptist Fellowship te kumcin meetingpi nei dingin ZBCA gam in ah zin do ding hi ung. Pasian nangmah in ah hong dopih inla, a hun le a nite hong tun tak ciangin bangmah buaina nawngkaina om het loin nangma hoihnate mu in, Topa lungdam kohna tawh na min uh phat theih dingin vai khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw ka Pa, ka Pasian, bek tham loin tu laitakin hih bangin ah nangmah biakpiak theih nadingin mun le mual hong kawm inntek pawlpite zong Topa thupha hong piaksak lai ta in. Sianu mahmah zong dam siangthonate ngah theih dingin tuni-in ah hih lai panin ah lungsim kituakin kong ngetsak uh hi. Mihing muhna panin ah a dam zo nawn lo ding hi mah ta se leh, nangman na khempeuh tawh thuneipa hi a, a damsak theipa na hihna Topa ka um uh hi. Na tanu Topa a liammate hangin damna ngah ngiat ta hen. Pawlpi sepna bawlna kalsuannate zong picing semsem in, Topa a sep a bawlna khempeuh na minthanna hong kilangsak ngiat ta in. Nangmah gam le dan hong zang semsem inla a sem a zo bawl zo dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Aw, bek tham lo in Topa, tu kha sunga sangkah kipan kik ding, university kah dingte khempeuh tawh thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah in ah ompih ngiat inla, cidam thahatnate tawh leitung pilna a sin uh tak ciangin pilna bulpi ahi Pasian nang khahsuah kha het loin, nangmah bullet in a sin pilnate tungah nangmah hoihna a muhlawhna uh hong suaksak ngiat ta in. Aw ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni hong kikhawm na tate khempeuh Jesu min tawh thupha ngah ta uh hen. A diakdiakin nangmah kiang pan hong pai nangmah nopna na tate tungah hong tungsak ngiat ta in. Nangmah nopna bekin lungdamna hong piangsak a, nangmah nopna bekin kote lungkimna hong neisak a, nangmah nopna bekin tawntung tawntung kimang ding bek tham loin, ni khat ni ciangin nangmah kiangah tua nopna thuphate tawh Topa nangmah min a phat ding lamte mimal kim tungah hong theisak inla, hong neisak inla, tua nopnate mimal kimin tangkimsak ngiat ta in. Topa, tuni biakpiaknate hih ciang nong zawhpih ka nuam uh hi, ka nei lai uh. Den ciangin nangmah kammal pulak ding khempeuh vang hong neisak inla, a za a ngai mimal kim adingin nang sungah kilamna le nang sungah zungthuk khakna hong neisak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu teng ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh. Thuzaksakna pai ma deuh in ah kong zaksak pak dingin ah, in tuiphum nuam a om leh hong theisak le uh cin cih gen nuam hang ei maw. A hang pen khat in ah tuiphum ding cih hong gen ahih ciangin a dang a kiphum nai lote lunglut leh kei kiangah hong theisak un cih tua hong zasak ing ei. Hi ve le maw, ken zong maikal in ah, maikal in ah ci, maikal ciangin ah maw, i pawlpi hun gelnate tomin hong zasak pak ning maw. Maikal ah i Lai Siangtho sim ding mun ahih leh Colossian maw, a lian 3-na hi ding hi. In ah, Sani pawlpi thungetna pen Pa Khamte, Nu Niangkangte in ahi ding. Tua ciangin ah Galilee Veng Home Cell pen Pa Thangte in ahi ding maw, Sithek Pa Thang. In ah, tua khit ciangin ah, Bethel Veng Home Cell ding ahih leh Pa Kham mah hi leuleu maw. Tutung pen Pa Kham nih, a nih a zang ding. Pa Kham le Nu Don Bawite maw. Tua pen Galilee, Bethel Home Cell. Ciangin ah Sani pawlpi thungetna pen Pa Kham le Nu Niangkangte in ah. Ciangin ah Sithek pen Galilee Home Cell, Sithek Pa Thang. Tua teng a tomin zasak nuam ing ei, lungdam ei leh. A kician mahmah thuzaksakna hong gen pawlpi upapipa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah a ban paito ni in ah, sumpi donna lam pai ni in, neihsa tawh biakpiakna lam a pai ni in ah, neihsa biakpiakna hong kaikhopsak ding, den a hong kigensate hehpihna tawh hong kiging un la. Lai Siangtho kong sim khit ciangin ah Sia Pau in ah neihsate apna hong neihsak ding, Sia Pau a sam ni in ah, tua Lai Siangtho ko sim kikal in ah hong kisehsate a mai-ah hong nopai nadingun Jesu min tawh hong thum hi ing ei leh. Korin nihna a lian 8 a neu 12. Piannopna lungsim na neihna uh le na neihna uh tawh kizui-in na piakte, piannopna lungsim tawh kizui-in na piakte uh Pasian in hong sang ding hi. I sim Pasian kammal tungtawnin ah, Pasian in ah a pia zo semsem dingin hong siam lai ta hen. Ai ve leh, Lai Siangtho sungah piaknopna tawh ci ahih ciangin ah, i piaknopna tawh i piak dinga i sumpite khensat khempeuh i khut sungah humin ah Topa kiangah apna nei ni maw. Halleluiah, siangtho kong biak uh Topa Pasian, tuni biakpiakna nei dingin na mai-ah kong pai laitakun lungsim pumpi bek tham loin Topa nong piaksa thuphate sung panin Topa, nang adingin piaknopna takpi tawh kong khenkhiat uh sumte ka khut sungah humin na mai-ah kong ap uh hi. Na kamciamsa mah bangin Pasian nangman hong sansak bek tham loin hih hangin na minthanna, na gam kikekna hi ngiat ta hen. Thumanna le cihtakna tawh hong khia na tate zong na kamciam mah bangin na vantung kongkhakte hongin muh theih muhmawh thupha namcin tawh na tate hong buaksuk inla, hih thuphate hangin nangmah sungah zungthuk khakna le nangmah sungah bulkip semsemna hong piangsak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Sumpi don sungin ah lamakaite in ah Topa min phatna hong nei ding hi. Halleluiah. Kumpipa la sakhawm ziahziah ni maw, i vekpi manah dingto dingin ah ang zawn nuam ing e. Zani ci leuleu. Nungkal i lamdan thei lai mate. Action tawh lak ziahziah ni maw? Leivui panin hong lamto, nimphual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Sihna limbuang ka nawk hangin, siatna bangmah kihta kei ning, na mawltum le na ciangkhut in hong lungmuangsak. Na min tiangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthanna pen nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Khutte lam kawmin, khutte lam kawmin, khutte beng kawmin, khete diang kawmin, pumpi kipeisak in. Veilam nuisan in. Veilam nuisan in, ha ha ha. Siatlam nuisan in, ha ha ha. Lawmte nuisan in la. Awng in high five pia in. Lamin thiangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ngah hi, minthannate nang ngah hi, gualzawhnate zong nang ngah hi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Leivui panin hong lamto. Ha ha ha. Khutte beng kawm in ha ha ha. Khete ciang kawm in la. Pumpi kimaisak in. Beilam nuisan in. Beilam nuisan in ha ha ha. Cianlam nuisan in ha ha ha. Lawmte nuisan in la. Hong in high five pia in. Khutte lam kawm in. Khutte lam kawm in. Khutte beng kawm in. Tote Topa Jesu. Amen. Minthanna khempeuh Topa hi tawntung ta hen. Nuam na sa uh hia? Nuam a sa lo i om hia? A bang pen nuamsa? Hi, awng khawng i ka kipeipei khawng nuam i sak lelleh tua pen man lo. Topa phatna a nuam i sak ding thupi hi, ute naute. Khutte lama i lap pen a taktaka khut lapna cih pen i theithei hia? Surrender na hi ve taktaka maw, khut lap cih pen a tamzaw pen pawlkhat in theih lohna khut lap pen, Pasian khut lap in a kong phat hi cih cianga, aw, kei bangmah hi keng e ci-a a kipulak hi hi ve. Tua i theih ding kisam ngiat maw. Tua i theih kei leng pen khut lap thara e cih dong om thei. A lam lote pen a tua zong i theih loh man zong hi thei maw. A lamten zong i mawk lap hi lo. Tate diang cih khawng pen bel na khe Pasian in cidamna hong pia. Lam pai thei lo pa, Lai Siangtho sungah, Sawltak sungah, Jerusalem biakinn kong mah tucip hi ven maw. A din theih cianga diang hi mawk ahi cianga, diang cih pen mawk dian hi lo na, lam ka pai thei hi, ka khe zang thei hi, Topan thupha hong pia hi cihna hi mawk hen maw. Tua ciangin ah diang cih-a ut banga diang gawp a kim le pamte sukkhak ding cihna hi lo ahi. Topa minthanna i pulakna ahi ngiat ding nakpi tak thupi hi cih zong gen nuam lai hang hi maw. Ok, tuni Topa min phatna a nei a tate khempeuh Topa in a thakin a thupha hong piaksak hen la. Topa phatna nuam i sak zong thupi a, a thupi penpen bang hiam cih leh Topa in hong muh ciang amah a nuam ding, a lungdam ding thupi zaw hi cih pen tuni-in ah hong phawksak phapha ing. Ei nuamna pen thupi lo hi kei, thupi mah. A yang Topa nuamna, ahih kei leh Topa in ah hong theihpihna pen leitungah tua sangah a thupi zaw khat zong om lo hi cih pen tuni-in ah hong phawksak phapha nuam ing ei. I hihna khempeuh, Topa phatna i neihna khempeuh, Topa adingah i sepna khempeuh, Topa dingah i piakkhiatna khempeuh Topa in hong theihpih leh tua pen a manpha penpen hi cih pen, tuni-in ah tua i phatnate tungtawnin ah sermon hi nai lo maw tua pen. Tua Topa phatna tungtawnin ah, in Topa a phat zo semsem dingin, Topa sungah a nuamsa semsem dingin Topa in mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Nungkal in ah Kolosia a lian 1 sung Sia Paupi Portland panin ah a hilhcianna tampi tak hong nei khin in ah nakpi takin lungdam hang cih pulak nuam hang ei maw. In a za kha lo khawng i om khak leh online ah i pawlpi in ah website zong nei, YouTube page zong nei, i ciangin ah tua lai-ah pai in ah ne en kik le uh cin kingai thei hi cih zong gen nuam lai hang in ah maw. In tukal pen Colossian a lian 2na sung hi in ah i bulphuh dingin ah a lian 2 a neu 7na tuni-in ah hong teel ing. Tukum sung pen Galati a lian 6 a neu 9 bulphuh in ah, na hoih sep ding cimtak kei ni cih tawh i kalsuan tohtoh. Tun sermon 22 i ngaihna hi ta hi cih zong gen nuam lai hang e maw. Tua pen 22 cih pen kei tungtawnin maw. Dangdang zong a zin le lengte om tak ciang amau tungtawnin zong i zak tampi tak om ding a. In tuni-in ah Colossian a lian 2 a neu 7na bulphuh in ah, na hoih sep ding cimtak kei ni cih pen tuni-in ah 12na dingin ah gel hang ei. Lai Siangtho i vekin ah simkhawm leng ut hang ei. Colossian a lian 2 a neu 7na a mai-ah om pah i maw. I muh leh khat, nih, thum. Note tungah a hong kihilhsa bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta-in na upna uh khauh semsemin lungdam takin om un. Khatvei sim pha mahmah lai ni, nakpi takin a sim ni ei. Khat, nih, thum. Note tungah a hong kihilhsa bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta-in na upna uh ah khauh semsemin lungdam takin om un. Hih pen Paul in ah Colossian pawlpite tungah encouragement, Mangten ci-in ah thapiakna hi ve. Thapiakna. Bang hangin ah hih bangin tha pia hiam cih leh, tha nem uh ahih ciangin, tun gentehna bangin ah, a dah a kap om ciang hehnem a pai. Bang hang hehnem? A hehna, a kahna om tak ciangin ah tua noptomna ngah nading ci-in ah. Tun Colossian pawlpite Paul in ah laikhak. Nung nipi in ah Sia Pau Pin gen khin in ah, Colossian laikhak a khak laitakin Paul koi ah om ci ei ta? Rome khua ah thong sungah a kiat laitak ei ve. Thongkiate in ah a pualamte veh cih dan hi mawk ei, ute naute. Hih Paul pen Pasian i inspiration ci-in ah, Pasian in ah a sungah na sem ahih manin a kammalte hing a, Colossian pawlpi bek hi lo-in ah tuni-in ah leitung bup a om thu um mi khempeuh adingin ah zong tuni ciang dong a kisim pen Topa in ah thupha piak ahihna. Hih Colossian pawlpite tungah laikhakna pen tuni-in ah ZACC pawlpi tungah zong hong hopihna hi cih pen tuni-in ah hong phawksak nuam hi. Hih Lai Siangtho mun pen thupi mahmah a, ei deihkaih theih nading khat zong om lo a, ahi banga i san theih ding nakpi tak thupi hi. Note tungah hong kihilhsa bangin ci-in ah, a kihilhsa, a Manglai ah pen bel, "You have been taught," ci-in ah Manglai ah kiat in ah, teach, taught, hong kihilhsa. Hilh lo a pum gen hi lo in ah, tua teng Paul in ah Kolose pawlpite tungah na na hilh, hih ci nungta ding, hih ci kalsuan ding, Jesu sungah koici zungkha ding, Jesu sungah koici nungta ding, upna bangci leh khauh ding cih pen Paul in a gensa. Tuate bulphuh in ah upna ah khauh semsem ding ci ei ve. A Manglai ah bel established in faith le rooted and built up ci-in ah gen a. Root cih pen zungthuk kha ding hi a, Jesu sungah zungthuk i khak kei a leh upna kip ngei lo hi, ute naute. Tua mah bangin ah build up cih ciangin ah kilamtohna i neih kei leh tua upna pen khangto ngei lo ding a, upna khangto lo bek tham lo a, kiam semsem in a tomna beimang thei. Tua manin ah James laikhak sungah James in ah bang gen hiam cih leh, James i cih pen Topa Jesu naupa in ah, upna i neih ciangin ah double minded ci-in ah, nam nih thu ngaihsun a, piang thei ding maw, piang thei lo ding, hih pen piang kei pen tawh, a hiang a na ngen teitei in ah, a hiang a, a pian loh tak ciang a ka up phat loh mah hi cih dan khawng a, doubt neihna tawh upna neihna pen bang tawh kibang ci hiam cih leh, vai huih nun ciangah lengmang tawh kibang hi ci, upna. Upna kip lo a cihna hi ve tua. Tua mah bangin Topa Jesu in a nungzuite tungah a hilhna ah khaici vawhpa tawh na na gen a, khaici pen mun li a kia hi ve. Lamgei a kia, tua ciangin ah suang tawh phahna a kia, suang tawh phahna ci pen lei tomno khat pek om in ah a nuai ah suang vive. Tua ciangin ah ling lak a kia, tua ciangin ah leihuihna a kia. Lamgei a kiate pen vasate na leng in ah mupah lian lamgei hi mawk ahih ciang mupah in ah tawm in ah ne hi ci. Tua ciangin ah tua khaici pen a po ma a bei. Bang gen nopna hiam cih tak ciangin thu gengen in, ngaingai in, kikhawm in, bil langkhat pan a lut in langkhat ah lengkhia hi a bang lo pen tua nam pen tua lamgei a kia khaici nam ahi ve. Tua ciangin ah suang tawh phahna, leici tomna ah a kia khaici pen po bel po sam in zung thuk kha zo lo ahih manin ah ni a sat ciangin ah si pah hi. Bang hang hiam cih leh leitaw ah suang bekbek om ahih manin ah tua a zung pen lei sungah lut zo lo ahih manin sauvei hing lo. Ni a sat leh kio pah hi ci. Za bel za sam in, a yang i pusuah ciangin tuni a sia pan bang gen a le, Lai Siangtho koi a le sim. Bang diam aw gen tam in thei zong thei nawn kha nge i cih pen zung kikhopna sungah bel nuamsa sam in, a yang a i pusuah ciangin na khempeuh bei. Tua tawh kibang. Ling lakah a kia ci-in ah, ling lakah a kia pen bang hi leuleu hiam cih leh, a khaici bel po to in ah, ling tam lua ciangin ling lakah no, ei, Washington State pen a kim le pam a vak lo ciang, pawlkhat pen dam lak bang a om kei. No pai ngei uh hiam thei keng maw, kei bang nih vei thum vei pai ngei ka hih ciangin. Tua ling kawmah pote pawl pen sau zuzen in, a yang a picing thei lo. Bang hang hiam cih tak ciangin ling busum lakah om ahih manin ah, a kimatte in ah nencip ahih manin ah, po bel po in ah sau ziauziau in ah, a yang a a gah ding gah thei lo, a pak ding pak thei lo a om in, tua zong sauvei lo a bei hi ci. Bang hang hiam cih leh tua pen leitung ahih manin ling busum tawh kibang ahi mi le leitung nate in ah a guai kip tak ciangin ah, a um cih tak ciangin ah, upna bel nei sam in gawng giugiau a pai in ah gah thei lo. Tuni in ah i nuntakna sungah Kha Siangtho letsong, ahih kei leh Kha Siangtho gah i neih kei a leh ling lakah a kia khaici bang a i leitang i puah kul ding cihna hi. Tua manin ah a tawpna ah, a thumna ah, a lina ah leihoihna a kia khaici ci-in ah, tua pen zung thuk kha ahih manin nasia takin ah a kung lian semsem a gah in ci pha hi ci. Tua manin ah Topa thu sungah zung thuk khak ding pen Paul in Topa Jesu hilhnate nak tel lo mahmah ahih manin, hih lai-ah zung thuk khak ding, tua ciangin ah build up ci-in ah khangto ngiat ding, tua pen Paul in ah Kolose pawlpite tungah amah deih bangah a hilh hi lo in ah, Topa a hilhna tungtawn in ah a hilh kik hi cih pen, introduction thupatna in ah tua a gen nuam hi hang. Tua ciangin ah hih lai-ah i et tak ciangin ah amah sungah, in him cih ngiat ahi. Tua pen thupi mahmah hi. Tuni in ah na zung thuk khakna Khazih sungah ahih kei leh cikmah hun in ah khangto zah ding, khangto thei lo ding. Mi tungah na kingak a, pawlpi siapa pen ka khuapihte ahih ciangin ah, ei pen khua khat hi ciangin ah kipawlsam mah lo dia ci-a i pawl, kipawlpi ah i pai leh cikmah hun in ah tua inn khang lo ding, tua mipa khang ngei lo ding. Jesu sungah zung thuk khak ding kisam. Siapa bang khua, bang mi, bang beh cihte tawh kisai lo a, Jesu sungah zung thuk i khak leh bek i nuntakna hong khangto ding. Pawlpi upapipa pen tua hi mawk ciam ahih ciangin ah i kihel lo in ah ci-in ah i hih leh tua zong cikmah hun ah piang ngei lo ding. Tua manin ah in him ci-in ah Khazih sungah zung thuk khak ding hih lai-ah Paul in nasia takin ah a na gen a, tua Jesu Khazih sungah zung thuk i khak tak ciang bekin zung thuk khakna man ding a, tua ciangin man takin ah kikhangto thei pan ding hi. Tua ciangin ah ei lai-ah amah deih bangin nungta in cih pen a Manglai sung lian ah bel, tua lan lianin ah bel at kei in, atna bel it with thanksgiving ci-in ah lungdam kohna tawh Topa min phat ding cih a gen hi-in ah. Ei a pen Sia Kam Khua Thang lek hi-in ah thupi bilbel cih ding hi. Khat veivei ciang mihingte in ah biakpiakna khawng ei deih bangah i biakpiak tak ciangah Pasian deihna tawh kilehngat thei hi. Tua hang a den a phatna i piak laitakah kong gen, i ciamteh lai hiam thei keng in. Lam gei a kia khai ci bang a i diam thei khang maw? I lungkimna pen Pasian lungkimna ahi ding thupi ngiat. Pasian muhna ah, hih pa thupi ei hong cih ding pen a deihhuai penpen. Tua pen amah deih bangin nuntakna in ngah thei pan hi cih pen tuni-in ah gen nuam phapha hi hang ei. Tua manin ah Topa min i phat tak ciangin dong i lungsim khempeuh Topa, aw Topa, la sa in ah Topa Jesu eite adingin ah hong sihna la sa in en bangmah vei lo cih pen lungsim in ngaihsun lo hi cihna hi mawk ahih ciangah la i sak ciang dong a thu zong ngaihsun kawm a, aw Topa min phat ding, tua thupi mahmah. Tua manin ah la composer te in zong la khawng maw a mawk phuah hi het lo. Dahna ka khawng la, dahna la khawng pen lam ziahziah dingah hong phuak ngei lo ding ahi ve. Jesu singlamteh tungah pua a pai pen bel rap la khawng tawh hong kiphuak het lo ding ahi ve. Kawl la Wedana Lan cih zang ei ding a, mataw. Wedana Lan bang hi ta. Le nang thei lo maw Wedana Lan? Wedana Lan, ta lan, cen lan, ci a, mataw, damdam a sak hiathiat in ah. I ngaih kawm a pen, aw, Topa Jesu singlamteh tung kua kahtohna, aw, puakna teng i mitkha bawl zanzan thei a. Tua dan a la a kiphuak ahi ve. Tua ahih manin ah, ka cih nopna ah, la i sak tak ciang zong amah, aw, hih pen muh theih ding ci zong, i muh theih ding a zong la phuakte in a na phuak hi in ah, phatna i neih tak ciang zong tua dan mah. Gualzawhna i ngahnate i sak tak ciang zong gualzawhna a ngah takpi i hihna i phawk theih ding. Tua pen Topa deihna tawh kituak a nuntakna, Topa lamlahna tawh kituak a nuntakna ahihna thu. Hih lai-ah Paul in ah Colossian pawlpite tungah nasia takin ah na hih ci gamtat ding uh a, hih ci takin ah Jesu sungah zungthuk kha ding a na kilam ding uh hi ci-in ah a na piak, a na genna hi. Dena i gensa mah bangin ah, bang hangin ah kilam ding gen hiam cih tak ciangin ah, kilam lo uh. ZACC pawlpite Jesu sungah i kilam hia? I kilam kei leh tuni-in ah Colossian pawlpite in ah tungah Paul in ah a gen bangin ah, Jesu sungah na kilam kei leh, Jesu sungah zungthuk na khak kei leh ci-a hong hopih hi ta hi. Colossian pawlpite zungthuk khak theih lohna a hang om ahi ve. A neu 4-na hih lai-ah ken, hih ah ka at hiam thei keng e. At mah 3 le 4-na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Khawzih pen Pasian pilna le a thuthuk khempeuh a kitheih theih nading ahi hi. Kuamah in note a hong khem zawh loh nadingin hih bangin thu a hong gen ka hi hi. Ka gen nop pen a neu 4-na hi-in ah, kuamah in note hong khem zawh loh nadingin hih bangin thu a hong gen ka hi hi. Tua manin dena Paul in a neu 7-na a gennate pen a hang pen min khem cih hih lai-ah kilang hi. Tua manin a khemna tam mahmah hi, ute naute. Khemna tam mahmah hi. A Manglai in ah deceive ci-in ah, deceiving. Deceiving cih pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, a man lo khat pen a man hi ci-a hong gen. Tua hi ve. A man lopi pen a man dan a Kawlte in ah lehphia kici hi ve. Tuisawng kici in ah, a man lopi pen, hih pen a man mah hi ve aw ci-a hi. Tua pen koi pan a hong kipan, hih deceiving pen dawimangpa pan a hong pai hi ve. Adam le Eva a omkhop laitakin ah, Eden huan sungah Eva amah kia a pusuah leh Satan in deceiving cih pen tua lai munah zong a na zang ahi ve. Ahi hang Satan gente a man lo maw leh, hih singgah ne lecin na mit vak ding, A vakna leh vak lua kisa Eva in a nek khit ciangah Pu Eva bang ci dektak hang e ve. Pu Adam, nang bang dia puansilh lo ci mawk pah lian ahih ciangah Adam in zong a pet phau leh a mit kivak lian ahih ciangah, eh, nang zong bang kilamdang. Satan in a khem, ei pau ah zong khem mah ciang, deceiving ciang a. A yang a man ahi ve maw tua. A yang a man lo pen a man a om theih nading a dawimangpa nasepna hi. Tua manin ah ute naute, tuni in ah Pasian biakna sungah Pasian deihna banga kalsuan theih nading pen Pasian deihna i theih kei a leh hih deceiving khemna pen i kimpam ah tampitak om a, bang tengin hong khem hiam cih pen tuni in ah ensuk ding hi hang. Nam guk om hi, khemna nam guk. Nang bangin hong khem kha hiam hih lai-ah en ding hi hang e maw. Khatna, inferior view of Christ ci-in ah Khazih hawmthawhna. En, hih pen den ciangin ah gen suk ni in ah. A nihna, philosophies not built on Christ ci-in ah. Philosophy cih pen tua PhD cihte pen amah philosophy, Doctor of Philosophy ahi ve, PhD cihte maw. En, philosophy cih pen Kawlpau ah pen a tuikhaw pinyashin kici in ah, thu khat peuhpeuh ngaihsutna hi in ah. Tua manin ah hih ah Khazih tungah kibilh loh, kibilh bang ci zen maw tua, zubilh bang suak dektak zen hang in ah, Khazih tungah a kilam theih loh nadinga ngaihsutna ci-in ah kigen a. A yang in ah Paul in ah lai dang, a laikhakna dangte ah pen Khazih tawh a kilehngah ci-a kigen in, Jesu langpang ngaihsutnate cihna hi. Langpang cih ciangin ah tua hi kei cihna hi lian lo in ah, a yang a Jesu hih tawh a kibang sim dan a hi in ah, a yang kibang lo cihna hi ve. Ok, number thumna, tradition and festival law ci-in ah, ngeina le pawi tuamtuamte. Number thumna. Number lina, worship of angels by false teaching. A man lo siate tungtawn in ah vantung mite nangawn biakpiak ding, biak kul hi. Hihte zong vanglian hi lo maw, hihte zong biak ding mah hi, hihte zong thu ngetsak ding mah hi, cih hilhna. Tua manin ah thuhilhna man lo ci-in ah kin a tomin lai in ah. Number ngana, special revelation ci-in ah, tua pen bang hiam cih leh Pasian hong piak letsong pawlkhat zatkhialhna. Pasian in letsong, Kha Siangtho letsong tampi tak hong pia, tua pen kizangkhial thei hi ci. Number gukna, asceticism or fleshly, bodily, body ci-in ah, Manglai ah at in ah. Tua pen bang hiam cih leh, ci le sa hangin ah thukhunna a tuamtuamte a bawl. Tua ne kei in, tua lawng kei in, tua hih ken ci. Tua a tamzaw pen koi pan hong pai hiam cih leh, tua pen Judaism pan ah hong pianna number gukna hi ci. Tua ahih manin ah, a khatna den a inferior view of Christ ci-in ah, Khazih hawmthawhna pen nungkal i Lai Siangtho simna sungah om ahi ve. En tua lo zong, tua i Lai Siangtho simna sungah zong om lo bel hi lo, om mah in. Khazih pen kicing zo taktak kei cih upna hi in ah. Nungkal i simna Kolose a lian 1, a neu 15 pan 20na sung ne en le uh cin. Hih Judaism, Jew biaknate in ah Jesu pen Pasian sawl Messiah a sang zo lo, tu dong sang lo ahi ve. Hiah Israel paite in thei ding. A yang amau a na khat dong ngei hiam thei ken, kei bang va dong kai ve Israel ka pai lai. Jesu Messiah bang hang a sang lo hiam? Amau um ngiat lo Jesu pen Messiah. Bang hang cih leh amah hong pianna niam lo mahmah ahih ciangin maw. Tua ciangin Mary tung pan a piang ahih ciangin a pa nei lo ahi ve taktak a. Tua manin ah amau bang gen hiam cih leh zawlta hi ci a gen liang uh. Hih Judaism te in ah. En tua ahih manin ah nung sawnsawn ei a, hiah khatvei kong gen ngei a. Hih Topa Jesu na, hih thukham singkuang a muhna tawh kisai a, Ron Wyatt cih tua pa in ah Discovery Series sungah thukham singkuang a muhna nam thum om, mun thum om in ah tua sungah a khat a thupi penpen a ka ngaihsut. Tua singkuang, thukham singkuang pen tun zong Israel ten a zongzong lua hi ve. Tukham singkung pen kua kua hiam cih teh inah biakpiakna, biakinn sung nangawnah a siangtho pen mun cih i Jew-te biakinn sungah a tawngah a kikoih hi inah. Tua ahih maninah hih AD 70 inah Nero kumpipa inah nasia takinah Jerusalem biakinn a suksiat tak cianginah amau upmawhna tua biakinn pen zancip ahih mana tua a nuai-ah om dingah om inah. Tun nung bangah Jerusalem ka pai lai uh a discovery amau hihna om ahi ve. Archaeologist tenah tua a nuai teng ko bang va pai kha in. Bang hang hiam cih leh ko pen tua Kufai pana pastor vive ve a pai pen. Pastor vive hi inah ko 40 tang khawng pai inah tua a nuai tengah amau discovery hihna teng nangawnah ko va pai. Va en inah a thusimah a zon taktak uh pen a thu dangdangte zong muh leh zong a met ci inah a iang a thukham singkung a zong na hi gige ahi ve. En amau upmawhna bel tua siangtho pen mun ci inah, siangtho pen mun lah Israel-te gam lamah om loin Palestine-te gam lamah om ahi ve. Tua hi ciangah amau a nuai pana i cia kul luh ding ci pen haksa mahmah ci ni maw. Hua lamah ten zong phal loin. A iang dena Ron Ward inah discovery hihna a muhna pen Calvary singlamteh a khaina pan a nuai-ah mita bangzah hiam khat bekah na na om ci ahi ve. Ama i teci panna le a na khatna a genna khatvei a gen khin kai ciang tam gen nawn kei ni inah. A hang pen bang hiam cih leh tua thukham singkuang pen mimawhte, mikhialte adinginah tuuno a kigawhna le biakpiakna luina sisan tawh biakpiakna ahih maninah tua pen kei bang zaza zang thei hi nong kai ve. Jesu singlamteh tungah a kikhai laitakinah, Pa aw, ka nuntakna na khut sungah ap ing, a cih khit ciang a lu kun sukin si hi ci. A sih khit lian leh khua hong mial in, zin hong ling in, kek kia in cih pen a mawk kiat hi lo inah, tua Israel gam limlim pen suang phengpi inah amau lei a tungah maw, lei ban bang dan tan niam khat pen suang inah hi cia foundation nasia takah om hi cia a gen uh ahi ve. A um uh ahi ve Israel ten zong. Bang hang hiam cih leh hih pen Pasian khua, City of God hi ngiat ahih ciangah Pasian in a kip mahmah dingah a bawl hi cia. Tua maninah tua zin nin tak ciangah tua Jesu Khazih i singlamteh a kikhaina nuai-ah a suangte pen kitam inah, tua kawm pana Jesu si pen luangsuk inah, dena thukham singkuang tungah va tu ci mawk ahi ve. Tua Ron Ward in a muhna, tua singkuang a muh tak ciangah gal lak sawm inah, ai ciah lawn le a tungah vom diudiak teng a muh tak ciangah, hih singkuang bang hi mawk diam ci inah, themkhat lai inah a et ciangah si tawh kibang sa ciangah, tua Jerusalem ah lab, lab i cih pen dakkhuai khan maw, en tua takah a lah uh leh tua tengah dakkhuai ten a muh tak ciang lamdang sa lua ci. Tua a si pen, hih siavuan ten thei ve. Si sungah pen numei a, numei i dat ci ni maw. En bang a kigen hiam, no kei dong mangngilh tan ka sim bek hi inah ciamteh nawn keng inah. En 23 ei a, 23 le pasal a 23 a kigawm 46 om ding hi ci inah. A iangah tua si pen a san uh tak ciangah 24 om inah, a test test uh leh numei a 23 le pasal a pen khat bek ci inah. Tua a muh tak ciangah hih pen, tua lab ah a sem tenah lamdang sa lua, hih bang hi mawk hiam? Hih bang koi ah na mu hiam ci inah. A gen tak ciang lawmpan thei lian. A gen, hih pen tua a piang tawh minah tuma kum 2000 lai Jesu si hi cia a gen tak ciang amau zong lamdang sa mahmah hi ci. A hang pen dena i gen, 23 pen Mary a a man ahi ve. Khat pen van pana Kha Siangtho tungtawn pana a pai khat ahihna. Tua pen aman teci panna nei in. Tua pen Jesu pen Pasian ta taktak ahihna Israel ten a san loh hanga, hiah Paul inah a na genna, a neu 15na, khatna a neu 15, image of invisible of God ci mawk ahi ve. Image of invisible God. Muh theih loh Pasian i lim hi ci hi lian ahi ve. Tua pen Lai Siangtho sungah Jesu pen Pasian hihna, tua pen Christology ci inah Lai Siangtho sangkahten thei in cin. Khazih tawh kisai-a theology sinna ah Khazih pen za ah za mihing hihna zong nei, za ah za Pasian hihna zong nei cihna hi mawk ahi ve. Ok, tua pen hih Paul inah Israel mite inah a kipanin Jesu pen kicing kei hawmtho a a gente a na genna ahi a. Tua ciangin ah nambat nihna ah, a neu 16na ah, through him, amah tungtawn bekin ah na khempeuh piangsak hi, cih a neu 17na ah a tomin ah tua na sim leu ciang maw, Kolose a lian 1 a neu 15 pan 20na na sim leu ciang, a nihna pen Jesu Khazih tungtawn in ah na khempeuh piangsak hi ci-in ah Paul in teci na na panna. Tua ciangin ah a thumna ah exist before all things ci-in ah, na bangmah om ma-in ah Khazih pen, Jesu pen om khin hi. Amah a tawntung in ah om pa, a om masa pa hi. Tua manin ah Lai Siangtho sungah, Piancil sungah i ciangin ah Pasian in ah mi a bawl tak ciangin ah ei tawh kibang in ah bawl ni ci-a kikupna dan ah a genna pen, Jesu pen hih creation pian, na khempeuh a pian ma a Pasian tawh omkhawm khin a cihna a genna ahi hi. Tua ciangin ah supremacy ci-in ah a vanglian penpen a na genna pen, dena zong teci pannate ah zong za khin hang in ah, dawite zong teh vangliatna nei ei ve. Vanglian mahmah. Daniel sung na sim leu cin, Daniel thungetna Pasian in ah a dawn, a khak, a puaksuk ding a vantung mite pai pen, dawi, hih huih lakah dawimangpa nasepnate in ah dal ahih manin ah ni 21 tak zakai ci mawk ei ve. Tua teng a pai zawh loh tak ciangin ah Michael a kici vantung mi ah a galkap mangpi pen uh suak ve, a buaisuk pen in ah aman a thu a puaksuk tak ciangin ah Daniel kiang tung pan hi ci. Gente, gennopna bang ci leh, nasia lua, hih dawiten zong vangliatna nei lua. Ahi hangin ah hih lai-ah tua sangah a lianzaw pen Jesu sangah vanglianzaw khat zong om lo a. Tua manin ah dena i simna sungah zong, Kolose sungah zong, nihna sungah zong om in ah, Jesu pen na khempeuh tungah a lian penpen hi cih pen, hih a neu 10na, Khazih tawh na kipawlna uh hangin nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana nei khempeuh tungah amah lutangpi hi lai hi ci-in a na genna pen, hih Kolose sung a lian 1na sungah zong, a neu 18na a na gen. Amah pen a lian penpen dingin ah, bek tham lo in ah pumpi tungah lutang dingin ah a na koih hi ci. Ok. Tua ciangin ah 18na, his fullness, Pasian pianzia za a za nei hi ci. Hi a neu 19na maw. Tua manin ah Jesu dena i gen Christology sungah sinna tungtawn in ah zong a kipulak kik hi hang in ah, Jesu in mihing hihna za a za a nei mah bangin Pasian hihna, Pasian pianzia za a za a nei ahihna thu a neu 19na ah na na gen hi. Tua ciangin a neu 20na ah, hih Jesu tungtawn bek panin ah reconciliation ci-in ah kilemkikna, Pasian le a kikhialsa mite kikal ah kilemkikna piang thei ding khat bekbek om a, tua bek tham lo in ah tua tungtawn in ah dena i gengen nopna thupha cih pen, daihna thupha cih pen Jesu tung bek panin ah ngah ding cih pen hih lai-ah kilemna le daihna ci-in ah, Jesu tung pan ah i ngah nading Paul in ah hih lai mun ah Jesu kicin lohnate a pulakte mai-ah Jesu kicing lua hi ve, ute naute ci-a a na pulakna khatna ah gen nuam hi hang. Nihna ah, philosophy is no built on Christ ci-in ah, Khazih tungah a kilam lo thungaihsutnate ci-in ah, Kolose a lian 2 a neu 8na ah simkhawm leuleu ni leh, khat, nih, thum. Khazih thu tawh a kituak lopi-in tangthu tuanthu a ahi a, huih lak a ukte thu siksanin ahi zongin, bangmah in amah a kimang lo leitung pilna tawh mite khemsa-in sila na suakkhak loh nadingun kingaihsun un, ci-in ah hih lai-ah Paul in ah nasia takin ah warning hih lai-ah na na kipia hi ve. Thu ngaihsun thei na hih uh manin ah hoihtakin ngaihsun un. Tua ngaihsutna hong paite pen Pasian adingin ahi taktak mah maw, hi taktak lo cih pen limtakin ngaihsun un ci-in ah warning a piakna hi ve. Tua manin ah tuni-in ah ZACC pawlpite thu na zak uh tam mahmah ding, na theih uh tam mahmah ding. Ahi hang hih pen Pasian adingin ahi taktak mah hiam cih pen ngaihsut ding pen Paul in ah Kolose pawlpite a gen mah bangin ah a nihna ah thu tampi tak ngaihsut ding kisam. Leitungah pilna khang mahmah, Tun AI bang nasia mahmah hi ve maw. Tun khang citaka khang. Ko bang tun tutung Japan ka pai uh a, Japan te kiphasak mahmah ci ding hiam maw, ahih kei leh amau minam it mahmah ci ding hiam maw. Mangpau khat zong a thei pha lo pian hi mai. A theih tawm mahmah uh. Zanin khangno hunah, khangno hunah ia, themkhat gen ning inah. Ko pen Sia Khai Tom tawh zong a pai khawm inah, amah thu themkhat gen ahih cianga, ahi mah hi lel a cianga aman zong theisiam lel in cin. Amah kileh kik e. Bang hiam cih leh Japan ah amah nidanga a kiman ngei cianga, tua pen i khutte mekmek kul ahih cianga, a mek lian le laidal khat hong pusuak in, lawmten en inah, nang pen i lamah hong tu cinah, mun dang khat ah tusak in. Tua pana aman la pau thei lo ahih cianga, amau kihoho in bang ting gen om thei to, ko kei a gal pana en inah, a tomna a cihna ding thei lo cianga, kei kiangah hong sapta cianga, in a Mangpau tawh Manglai tawh gen thei ding a na khat dinga masi ken sawl inah, paisak inah, a va pai tak cianga, phone mah tawh pau in ahih ciang hih ke. In, hih Google Translator te zang in maw. In, ka gen nopna, AI pen nasia takin a khang mahmah in, bangmah na pau, Zopau tawh zong kingah tam thei khang maw, hih Google tawh Translator om nai hiam thei keng inah. Kawlpau khong om kha in om hi. In gam, Japan pau om, Korea pau ci khong. Mangpau na theih loh hang piaktan lo, tua hih le cian tua pen a pau a lai-a hong suak i au in, tua tawh lak in, tua dana kihih in. Ka cih nopna, Japan te bang pen leitungah khangto mahmah ei ve. Asia bangah top one pen Japan hi mawk ei ve. Tua bek tham lo a leitungah technology lamah a khang mahmah hi inah. Tuate hi mawtaw lam bang en tun America bangah Japan te mawtaw vive ei ve. Ko a, ko ka neih ding bang Japan mawtaw vive a tamzaw a kizang hi zaw inah. Bang hiam cih leh amau technology lamah sang ci, pil citaka pil. Sang citaka. A yang a dahhuai mahmah pen Korea tawh kibat lohna pen kei bang ka pai ciangah biakinn tam mu het lo. In Japan gam pai kei ciangah themkhat hong share leng, a lamte uh neu mahmah. A innte uh zong neu semsem. Japan gam khong uthuai lo cih bel gen kei ni inah, a om om leng bel a om thei lel hi sam in maw. A mawtaw bukte bang uh pen engine man nuaisiah teng khempeuh pen buk ngah lo ahi ve. A body lam teng buk sungah pen tua zong pen kongkhak om lo ci ni maw. Hi cian a khat in, en kei bang ka muh ciang lamdang sa. En lampi khong bel siangtho citaka siangtho, leisik khakna om lo a veka. Ka ti ai kei leh suang ciangin hoih citaka hoih, nuam citaka nuam mahmah hi inah. En Japan gam pen thupi mahmah. En tua ciangin ah pitek putek tam mahmah. Tua ciangin ah sabeng nak zat mahmah uh hi. Sia David Pauno bangin ah ka tun cil a Kawlpi a sabeng teng koi a tung bang hiam ka cih leh Japan ah na tung ahi ve leh ci. Sabeng nak zat mahmah. En sabeng mawta tawh tai ting a tuamtuam khong bawlin, naupang bang naungek i muh loh hangah naupangte bang mah mucu dingah a nungah sabeng nungah carrier nau tutna a khuh tawh bang tawh hi lianin maw. En tua khong tawh hi in, en naupang bel tam muh het kei ung inah. En tun amau zong bel kumpite na gelna khat nei kha ngel in cin mailamah. En bang cih leh next generation tua zong i zakzak hi inah Japan gam khong Korea khong pen hih America lamte na khat pian inah. En, Sen gam khong dong maw, nau kham ning cinah. A yang a na kham het lo India te pen tun leitungah mi a tam penpen India hi tai ve tun. En kheng to tai inah. Tun Sen gamte a kipan hih dangte zong nau neih leh kumpi na vaksak ding cih khong om om pian ta ci ni maw. Ok, by the way, tua teng Japan paina hi inah, en den khong ciang inah a thei nuam om leh inah hong hawh un la. En kidong thei ni inah, ka theih loh bel hong gen thei tuan kei ning in maw. Ka muh teng kong gen theih teng gen ni inah. Inah hih lai-ah pil mahmah in, dena i genna pilna siamna leitung khang mahmah ahih maninah thu zong a tuamtuam ahi dektak tawh a kibang tampi tak om ding ahi ve. Tua maninah hih lai-ah thu ngaihsutna a tuamtuamte pen ahi ding tawh kibang. Tua maninah a neu 23na, Kolose a lian 2 a neu 23na na en leucin, tua sungah tuate khempeuh inah Pasian biak nadinginah ahi ding tawh kibang ding zah dongin a om a, a yang tuate in khat bekin Pasian deihna cingsak zo lo hi cih pen hih lai-ah Kolose pawlpite tungah Paul a anna na na gen hi. Tua pen den ciangin a gen suk lai ni na. Hih pilna thute pen leitungah khang mahmah. Tua mah man i thutheihna zong tuam mahmah hi manin a, thutheihnate Khazih thu tawh kituak, ahih kei leh Pasian deihna tawh kituak maw kituak lo cih pen nakpi taka ngaihsut a sep ding hi cih pen hi a. A nihna, philosophy, thutheihna a tuamtuamte Topa deihna tawh kituak ding pen nak thupi mahmah hi. Tua ahih kei leh tua philosophy ngaihsutnate in i theih loh kalin hong khemkhem a, hong khemkhem a, tua in a hi ding bang khat in ah hong kalsuanpih thei hi cih pen hih lai-ah a nihna gen nuam hi hang. A thumna ah traditions and festival law ci-in ah. Ok, simkhawm ni leh, Kolose a lian 2 a neu 16na ah, khat, nih, thum. Tua ahih manin an nek tui dawn, biakna pawite, khedet pawi le Sabbath ni tawh kisai-in kuamah in ngeina zuih dingin bawl kei un. Hihte zong a tamzaw pen Judaism pana hong pai hi na. Pawi tuamtuamte, tua ciangin ah Israel-te in ah ngeina pawi a tuamtuamte nei. In ah tuate tawh kipan in ah hih khadet pawi cih khawng amau zang mahmah. Khadet pawi bel en nei khang in ah Kawlte bangin nei e ve maw. Lahpih nih cih khawng a nak zat mahmah e ve maw. En cih khawng in Sabbath bel Lai Siangtho sungah zong om mah in, tua pen zanin zong khangno hun ah gen khin in ah, Moses tungtawn ah a kipia law khempeuh pen Paul in a genna Rom sungah zong na en leu cin, Jesu pai ma ciang kizang ding hi ci hi a ve. Tua ahih manin ah Jesu pai khit ciang tuate pen Jesu law tawh a kipai ding cih a gen nopna. Tua ahih manin ah hih lai-ah Paul in nasia takin ah Colossian pawlpite tungah hih ngeina pawi a tuamtuamte bawl kei un bel ci lo. Ahi hangin ah tuate in Pasian deihna tawh hong kigamlasak thei hi. Tua manin ah hih thei le bel zang kei lo cin hoih zaw a ci ahi ve. Ahi hangin ah zat loh ding bel thei khang in ah, ei bang, tun Khuado khawng nai sam, nai ta ciang mah tawh. In Khuado khawng bawl dingin, ahi hangin ah Khuado ding mah hi, ahi hangin ah Pasian mangngilh liang a, lumel tawmel theih loh liang a do ding hi lo hi. Aw, Pasian in khua hong dosak hi ciangin ah lungdam hi Topa ci a, Topa min i phat theih ding pen thupi mahmah. Tua pen i context tawh kizui in ah, ei mite a dingin ah i gen pakna. Tua manin ah ute naute, hih pawi tuamtuamte in zong Pasian tawh kinai nading, Pasian sungah zungthuk khak theih nading hong khaktan theihna nam khat na hi cih zong hih lai-ah. Hihte kei gen hi lo ei maw, kei gen khawng nong sak le Paul gen teng ken a hong gen kik bek ka hi aw. Ok. A lina, worship of angel by false teacher ci-in ah, a neu 18na ah, simkhawm ding ut hang e. Kolose a lian 2, a neu 18na, khat, nih, thum. Mang a muhna hangun a thupi diakin kingaihsunin, a kilawm lo zah dongin kiniamkhiat nading le vantung mite biak ding a hong hanthawn mite khemsa in ta kei un. Tua bang mite pen amau ngaihsut tomna tawh a kihisak mawk hi a ci maw. Hih Colossian na khat pen, hih lai-ah i gen nop pen bang hiam cih leh, den ciang zong hih bulphuh a thu dang khat om lai in, pawlkhat pen Pasian sungah hat kisa mahmah in, a tungah en le hang mang a muhna ci-in ah, en Pasian sung pana vision khawng ngah cih dan khat a kingaihsun in ah, a khengval a pai cihna hi ve, hih pen a gen nopna. Tua ahih manin ah, hih pen Jesu bek tawh kicing kei ve aw. Kai, vantung mite nangawn biak ding cih khat hong suak ahi ve. Kei Kawlpi om lai khat, thusuak ngah nupi khat in ah bang gen hiam cih leh, tua amau a pawl bel gen dan in ah, en pawlpi khat sungah motor accident tuak ahih ciangin ah, ka laisai, na inn sung uh pen siansuah loh phamawh hi, bawng a gol mahmah khat si tawh na sawp loh phamawh hi. Lai Siangtho lui sungah si tawh sawp ding teng khawng peuh hong lehkai kik in, amau lah thusuak na um mahmah ahih ciangin ah, hi maw ci-in ah, neih loh pipi, accident tuak, supna baina tuak kawmkal ah bawng go in, tua bang tawh hi. Tua ka kankan ciang tua thusuak ngah nu ci-in ah, tua nu in ah, In a tua dan a mi innkuan khat le zong a neihna uh tawh kizui a, aman si tak lo a mawhmai lo ding a gen kei in. Ute naute, tuni-in ah i gen nop pen Pasian hong piak thupha, gift ngah kha mah ni. Ahi hanah tuate i thangzat khak a leh, ahih kei leh Topa deihna tawh kituak lo a i zat khak leh, hih a ngaihsut tawmna tawh ci-in ah, amah i ngaihsutna tawh a sem in ah, Topa sawlna tawh a sem hi nawn lo ahihna zong tuni-in ah i kiphawksak hi. Tua manin ah leitungah Pasian nasem tampi takte zong lampial a a kalsuan tampi tak om. A diakdiakin ah tu laitak pen prosperity gospel ci-in ah, hauhna, liatna, leitungah neihna, ei Pasian tate pen leitungah a hau pen ding, a lian pen ding cih genna zong khial lo napi-in ah a za a za a man khin na hi nawn lo, ute naute. Bang ci ta ciangin ah, leitung nate tungah ei a ding hi lo-in ah, Jesu tungah a ding i hih ngiat ding. Jesu sungah zungthuk khak ding hi a Paul in a gennate. Tua manin ah hih lai-ah Jesu thu tungtawn a thuman lo a, thuhilhna a man lo om thei hi cih pen tuni-in ah, hiah Paul in ah Kolose pawlpite a genna ah, hih biakpiakna pen man, ei thungetna, Jesu min tawh thunget ding, tua bek kicing kei ve aw, hong cih khak zenzen leh hi lo hi, ute naute. Jesu hangin ah na khempeuh kicing hi. Jesu sungah na khempeuh a kim a om hi cih pen hiah Paul hong hilhna tuni-in ah a kipulak hi hang. A ngana ah, dena Lai Siangtho mah hi-in ah, special revelations or reward, Pasian letsongte ci-in ah khatvei simkhawm kik ni leh. Khat, nih, thum. Mang a muhna hangun a thupi diakin kingaihsunin, a kilawm lo zah dongin kiniamkhiat nading le vantung mite biak dingin a hong hanthawn mite khemsa-in ta kei un. Tua bang mite pen amau ngaihsut tawmna tawh a kihisak mawk hi a, a kihisak mawk hi a, khit ciang bang om hiam cih leh hiah ken hong sim leng maw. 18, 19na, den ciang zong om kha in ci-in ah, hiah sim pak le hang. Lutang ahi Khazih a len nawn lo uh ahi hi, ci ngiat hi ve. Lutang ahi Khazih ukna tawh pumpi na khempeuh kizom dimdem ahih manin pumpi in a thahatna a ngah, thahatna ngah a Pasian deih bangin a khangto hi. Tua manin ah pumpi khantoh nading cih pen lutang Khazih tawh kizop ding a kul ngiat. Tua manin ah hihte pen Khazih tawh lutang tawh kipawl nawn lo cih pen, Khazih tawh kizom nawn lo, Khazih tawh kipawl nawn lo a, amah i ngaihsutna tawh a lampial a cihna hi ve. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah Pasian in ah special revelation ci-in ah hih ah a Manglai ah zong na na at in ah, Pasian tung pan a gift, letsong i san khak zenzen leh zong tua pen ei ngaihsutna tawh mawk zat ding hi lo-in ah, Pasian deihna tawh zat ding cih pen hiah Paul in ah na na gen a. Tua manin ah khemna a tuamtuamte pen Pasian letsong a sangte tung pan a zong hong pai thei cihna hi mawk ahi ve, ute naute. Tua pen hiah Paul in ah na na gen a. Bang hang hiam cih leh hih Colossian pawlpi sungah zong tua bang mite in ah na na pai tak ciangin ah khemna pawlkhat in thuak takpi. Kei experience khat hong share leng, Phakan lam ka pai lai in ah, ko biakinn renovation bawl nading, biakinn building fund kisam ahih ciangin ah tua ka pai uh, tua ciangin ah tua U Rut Seng maw ci-in ah amau association pi ah pai theih nading pen kum khat tak ngak ahi ve. Laikhia in ah mai kum ciang pai kik o ci maw, ka lai sai. Ei Phakan pai nading lan si nangawn pen pawlpite in sik zo lo a, en dong vaihawm tawm kei in ah, ei, hei le le pai, mai kum ciang pai kik ci mawk ahih ciangin ah, aw, i cih lo a hi thei lo. Amau pen na khat tawh nang mai-ah omte hi ci ci om ciangin ah mai kum ciangin ah hong hih zo pan ding ci-in ah. In mai kum kei ka pai tak ciangin ah hong pia takpi in ah ka paina ah in thu in vak in ah thu ngetsak zel in phiat painte khawng dong ken pia in ah, nong huh theih zahzah huh ei ci-in ah kipia in. Pawlkhat in ah sia ka hih man a, sia aw, seh suah ci-in ah, seh sawm suah seh khat lai tuam ah hong gen, hong pia in ah, hong piak tak ciangin ah kei ciang, hih na seh suah maw ci, hi mah. Oh, ci-a pia kik in ah, na seh suah i leh kei nong piak ding hi lo. Na kipawlna biakinn ah na khia uh. Cia ka piak leh lamdang sa lua. O sia bang ci. No Zomite mah hi lo maw, nidang a hong pai siate na, na sehsuak hong pia un, na sehsuak hong pia un, Pasian a dingah na piak ding uh hi. Cia, hong ngen ngen cia cia. Tuate a man lo a hong hilh hi. Na piak loh ding uh hi. Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Lai Siangtho sungah ka biakinn ah an om theih nading ci-in ah sehsuah limlim pen biakinn ah na puak ding. Na puak kei leh nang zong a kuta. Cia ken nasia taka ka hilh leh lamdang sa lua. Ute naute, tuni-in ah Pasian nasem hihna tungtawnin ah love gift na piak theih mah hi. Sehsuahte khong piak ding hi lo. Tua manin ah pawlkhatte in ah, kei Pasian nasem hi ci-in ah sum ngah nopna tawh a sep leh, sorry, hih pen man lo. Tua mah bangin ah a piate zong khial hi lai. A piate zong khial. Tua manin ah sehsuah limlim pen i utna na piak theih dingah Lai Siangtho sungah na gen lo. Na sehsuah ut, na ut leh na pia un la, na ut leh na ne un cih zong om lo ahih ciangin ah mang. Tua manin ah sehsuah cih pen i kipawlna biakinn ah piak dingin ah. Tua manin ah tua dan ka hilh tak ciangah lamdang sa lua in ah amau zong tua panin ah kilamna nei. Ka biakinn uh gamlapi lo maw sia. Na gamla leh tua na pai zawh kei leh kha khat khol, na pai zawh ciang puak. A tomna nang na pai zawh kei leh zong khat peuhpeuh puasak dingin ah khak ding hi teh cia. A tua dan a kihilh leh. Ok, tua pen bel hih Pasian nasepna sungah a man takah i sep theih nadingin ah Pasian piak talent a tuamtuam i neihnate pen a man takah i zat theih ding kisam ngiat hi cih zong tuni-in ah a gen phapha hi hang. Tua manin ah Pasian nasepna sungah a man a i zat kei leh Pasian muhna sang thei lo ding suak ahih ciangin ah tua khemna sungah ei a puk ding i hi a, tua khemna sungah a tuk ding i hi hi cih pen a ngana Paul in ah hih Pasian hong piak letsongte a man a zat theih ding leh tua letsongte hoih taka i zat theih ding pen hih lai-ah na na gen hi. Tua pen nam nih in ah na na gen a, hih ah dena pen hih Manglai sung mah ah hi in ah special visions ci-a zong a na gen om in ah, hih ah special reward ci-in ah gen a, letsong mah. Tua reward cihte pen Pasian in hong piak a tua ai tuam a i neih theih, pawlkhatte thunget theihna ahi zongin, pawlkhatte cina damsaknate ahi zongin, pawlkhatte mangmuh theihna, dena a masa pen ah zong mangmuhna ci-a a ki-at zong om in maw. Tuate a man a zat theih ding thupi mahmah hi. Dena 19na ah dena i gengen, tua banga a man a a zang lote pen lutang ahi Khazih a len nawn loh uh ahi hi ci ngiat ahi ve. Tua ciangin a Manglai ah pen he has lost connection to the head. Lost connection, wifi connection i ngah loh dan mah hi pah lian. Connection om kei leh kizom thei lo, ahih ciangin bangmah kipau thei nawn lo hi pah lian. Pasian tawh kizopna a man takah i neih theih nading pen Pasian hong piak reward ahih kei leh letsong thuphate pen a man a i zat theih ding nakpi tak thupi hi cih pen hih lai-ah Paul i genna. A gukna le a tawpna bang hiam cih leh asceticism ci-in ah fleshly in ci le sa tawh kisai thukhun nam tampi tak om a, tua pen Kolosse a lian 2 a neu 20na ah simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Khazih tawh sikhawm khin na hih manun huih lak a ukte khut sung panin a suakta khin na hi uh hi. Tua na hi napi-in bang hangin hih leitung mite bangin gamta na hi uh hiam? Bang hangin ngeina tuamtuamte, simsuak lai ni, lawng kei un, ciam kei un, su kei un cihte zui-in nei na hi uh hiam? Hih nate pen i nek i zat khit ciangin a maimang ding hi lel a, mihingte bawltawm thuhilhna le ngeina hi lel hi. Tua manin ah hih ah ngeina pen Israel-te bang thupi sak mahmah hi ve. Khut sil lo a an ne cih bang om thei lo. Tua hang a Topa Jesu a nungzuite tawh pai a buh vih zutna khawng bang khawng, tua ciangin ah amau pen hi phingpheng lel mah tawh tawta cih ding hiam maw? Galilee vengte bel hi kei in maw, Galilee tuipi gei ko Israel paiten thei ding. In tun bel khangto mahmah in a gei ah hotel khawng nasia mahmah in, a yang a nidang ah pen Galilee khawng pen tanga yua kici ve. Nga bengte khua hi lian ahih ciangah maw, In siangtho khol lo lel. A puante uh pen nga gim mah nam tawntung den ding hi pian lel inah. Tua ciangin amau pen awlmawh vet lo. Tua ciangin an nek khawng bang khawng dong inah lawng kei un, ih kei un cihte pawl amau pen na khat lo in. In Galilee gei ka vak uh tua ciangin tua ka lungsim ah hong suak vat inah. In aw Jesu nungzuite tawh paina uh hi ding a. Ahi hangin ah Jesu inah tua banga nuntak ding bek a deih hi sam lo. Inah hih lai-ah tua thukhun a tuamtuam i neihnate in ei khat veivei ciang Pasian sungah i zungthuk khak ding pen hong nawngkaisak thei hi ci, ute naute. Tep kei un, muam kei un. Hih sungah bel om kei sam ven maw. Ei Zomite bang lakah Topa Jesu hong hang leh tep kei un la, muam kei un la, Zo zupeng khawng zong phutphut kei un cih khawng bel om kha ding ahi ve. Zanin dong khangno hunah gen ning inah, hih pumpi kisekna ci-in inah i zongsatna a tuamtuamte pen ei ci le sa lunggulhna tawh a kisem vive ve. Naupang a suak cil khat khaini duh a hong suak kua om ei a. Khai a nu bel muammuam ven a, yang naungek in duh deih khol lo ding ahi ve maw. Za teptep khat a ta hong suak inah za duh si ngei ci-a, a ne, naupang no khat za pia, kuamah om lo. I suah lai-a bangmah om lo, siangtho sinsenna a suak hi inah, i gawl khit tak ciangah i duh bang, i deih bang, i ut bangbang a zang i hih lel a. Tua manin ah pawlpi sung khawngah, ei, tua ci kei vo, tua ci kei vo cih tak ciangin ah kikham zo lo. Gen leng suk zaw semsem i lai. Bang hang hiam cih teh, hih ci le sa thukham neihnate pen a hoih lo bel hi kei, hoih mah hi. Ahi hangin ah tuate pen dena 23na hiah sim leng om tam maw? Hiah, 23na sim khop ni leh, khat, nih, thum. Hih bang gamtatnate pen a tungthamin i et ciangin limtakin biaknopna lungsim a piangsak ding, kiniamkhiatna a piangsak ding, pumpi ki-ukzawhna a piangsak ding tawh kibang hi. Ahi zongin a taktakin hihte khat beek in pumpi ki-ukzawhna piangsak zo lo hi. Tapidaw nuntakna pen zatep kilawm lo hi, zunek kilawm lo hi, khaini muam kilawm lo hi, mi na deih gawh kilawm lo hi, mi zi mi ta tawh muah khop ding lung kilawm lo hi. A omna om lua. A yang bang hang a khial tawntung? Bang hang a, bang hang cih leh amau tua thukham tung bekah ding ahih ciangin, tua thukhun tungah ding ahih ciangin, tua hangah a puk pahpah hi. Tua manin ah i gennopna, Paul in hiah Colossian pawlpi sungah a gennopna, Jesu sungah root, zungthuk kha unla, build up, kilam un cih mawk ahih ciangin, ei pen Jesu sungah i kilam loh tak ciangin, tua nate pen in hong zo hi den kei hi lel. Tua manin ah hih lai-ah Paul in siangtakin genna, tua thukhun a kibawlte in ah a hoih mahmah hi. Ahi hangin ah bangmah mi ki-ukna piangsak zo lo hi. Tua manin ah ute naute, tuni-in ah zu ne lai, khaini muam lai, zatep lai, bang om lai, kumpawng, a pawng lote kunnoh cih zong om hiam thei keng maw? Tua ahihte bang hang ahi hiam cih leh, tua tungah ding hi lel ahi ve. Jesu tungah kirut lo, Jesu tungah ding hi leh tuate pen automatic ah a bei hi lian. Tua manin ah Paul in ah dena i simna sungah en leng, hiah, na kha lo. Koi teng, koi teng tung ta hiah. Na kha lo, tua tengah ka muh kei leh hiah hong sim mai ning in ah. A tawpna lamah hi in ah hong en suak vet ni leh. A neu 6na. Note hong honpa dingin Topa Khazih na sansa uh ahih mah bangin amah tawh hoihtakin kipawlin nungta un. Cih hih lai-ah na na gen in. Amah tawh kipawl ci-in ah, Manglai ah bel continue to walk in him ci a ve. Amah sungah kalsuan ding, nungta ding cihna ahi ve. Jesu Khazih i san khit tak ciangin ei ut thu-a i vak loh ding cih hih lai-ah Paul in na na genna. Dena ka gen nop pen i lai-ah mu pak keng inah, Khazih sungah kilam khin na hih, na um khin na hih uh manun, hih kei e. At kha lo hi ning. Mu nawn keng inah. Jesu i up khit tak cianginah bang hangin lawkite banginah nungta hiam ci-a, Paul in a na genna. Jesu i san khit tak cianginah lawkite bangin nuntak ding hi peuhmah lo, ute naute. Jesu i san khit cianginah Jesu mi daninah a nungta dingte i hi. Tua pen ei hanciamna tawh lo inah Jesu inah i sungah tha hong guan ding hi. Tua pen Philippi a lian 4 sungah a neu 13na ah nungkal sawnsawn inah i gensa mah banah Paul inah tua Jesu piak thahatna tawh haksatna tampitak a nawkzawhna a genna hi. Tuninah zong na haksatna, dawimangpa khemna, dena khemna tuamtuamte sungah nek le dawn, ngaihsut tuam, hoih loh tuamtuamte khempeuh pen dawimangpa in a nisiminah hong khemkhem ahi a, tuate paninah i suahtak theih nading pen Jesu tha bek tawh suakta zo ding hi. Tua maninah Jesu i san khit tak cianginah Jesu tawh kipawlin nuntak ding nakpitak thupi a, Jesu tawh nisimin kalsuan khawm ding hih lai-ah Paul in na gen a, Jesu tawh i kalsuan khop kei leh Jesu sungah zungthuk kha thei lo hi, ute naute. Jesu sungah zungthuk i khak kei leh puk baih ding hi pah lian. Nunun kung, Tembawti kung pen zanin khangnote kiang gen inah, Kawlgam ah huih nung zel pen, Kawlpi khawng huih nung ciangin tuate puk baih mahmah. Bang hang hiam cih leh a zung pen a sung lamah lei sungah thuk lut lo inah amau lei tawh a puatham ding ahi cia, zel ahi cianga huih nuntak ciang puk baih ahi ve. Ko bang inah nunun kung nei peuhmah ka ciang huih nung leh pen a puk masa penpen tua hi den. Tuninah Jesu sungah zungthuk na khak kei leh puk baih mahmah ding hi, ute naute. Tua hanga Paul inah zungthuk kha un, Jesu sungah kilam un a cih pen bang hang hiam cih tak cianginah Jesu in eite adingin na khempeuh hong hihsak khin zo hi. Kolose a lian 2 a neu 14na simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Eite adingin a hoih lo i mawhna, a kiciamtehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak khinta hi. Ute naute, tuninah na hoih lohna khempeuh a Mang lai-ah pen cancel ci zuzen ahi ve. Cancel cih pen van i lei ding cianga i deih loh khat pen cancel tak cianga i sungah hong kihel nawn lo hi pah lian. Vanleng booking na hih pen cancel leh tua pen automatic a bei hi pah lian. Tua mah banginah i nuntakna sungah Jesu inah i hoih lohna khempeuh hong cancel sak a, a Mang lai ciang he took away, took away cih pen gamlapi ah hong lakkhiatsak hi, hong paihsak hi cihna hi mawk ahi ve. Tua maninah beisak ei lai-ah na ki-at. Tua maninah ute naute, singlamteh tungah Jesu Khazih inah i mawhna, i khialhna, mawhna hanga khialhna maw, khialhna hanga mawhna maw? Aktui le akpi kua suak masa zaw cih dan pian hi maw? Pawlkhat inah khialhna om masa lo in mawhna om sam diam ci. Mawhna pen Pu Adam le Pi Eva mah tu kik zel ven cin maw? Ngaihsutna sungah hong lut masa inah tua hih ding hih lo ding cih. Tua maninah lungsim pen khemhat penpen hi cinah Lai Siangtho sungah a na gengen pen i lungsim mah hi ve. Tua maninah Israel-te dena i gen mah banginah suangtawphah dena i genna sungah suangtawphah cih pen lungtang khauh cihna hi ve. Lungtang khauh lo mah ve ciang, hi kei, hi kei, hi kei, kei a mah hi zaw a cih cih pen tua lungtang khauhna. Tuate pen cingmawh nunah zungthuk kha, Pasian khaici manpha zungthuk kha theih lo hi. Tua maninah tuninah tua zungthuk khak theih lohna suang lungtang khempeuh Topa inah singlamteh tungah hong kilhcipsak khin a, hong beisak khin ta hi. Tua maninah tuninah na hih zawh lohna khempeuh tuninah Topa kiangah ap lecin, aw Topa, tuma kum 2000 lai-a singlamteh tungah ka mawh ka khialhna, tuni-a ka ginat lohna teng, Ka thuman lohna teng, ka hih zawh loh teng Topa na kilhsa hi ve e, ci-in na kam tawh pulak lecin Topan hong hisak zo ding hi. Na lungsim ah upna takpi tawh Topan hong hisak zo ding hi cih upna takpi tawh tuni-in ah pulak dingin ah hong zawn nuam ing. Yan a Sia Khai in ah hong pulak mah bangin ah upna i cih pen nang a hi, kei a hi. Pasian tungah i up i muam ngam zahzah pen Topa in ah na hong sem ding ahi. Tua ahih manin ah tua pen Topa sungah zungthuk khakna hi a, tua ahih manin ah hiah amah sungah zungthuk kha unla, amah deih bangin nungta in. Amah sungah zungthuk khak loin ah amah deih bangin cikmah hun ah nungta thei lo cihna hi pah lian a. Tua i nuntak leh tua in hong kilamto ding a, upna i neihnate pen hong khauh pai semsem ding hi. I upna i khauh zawh lohna bang hang? Topa sungah zungthuk khak loh man ahih manin ah, tuni-in ute naute, Topa sungah zungthuk khak theih nadingin nisimin Topa i sannate ngaihsun phapha in, ka laisai Topa Jesu, nang ka honpa ka tanpa hi ei. Ka mawhna khempeuh adingin ah singlamteh tungah kei adingin ah na sisan manpha tawh hong leisa hi ci. Ka hoih lohna khempeuh nang hong lakkhiatsa hi ci, ci-in ah upna tawh pulakin, upna tawh Topa kiangah ki-ap lecin, Topa in ah tuni-in ah Jesu Khazih sungah zungthuk hong khasak ding a, Jesu Khazih sung mah ah hong kilamtosak ding a, na nuntakna ah na hih zawh loh khempeuh Topa in ah hong paihkhiatsak ding a, na hoih sem i cihcih pen, den a i gen Galati lian 6 neu 9-na ah a gen mah bangin ah, Topa ding na hoih sep ding pen na tha zawm nawn lo ding a, sem zo semsem ding hi. Tua manin ah tuni-in ah na hoih sep theih nading, mihing ngaihsutna a hoih tampi tak om kha mah inteh. Ahi hangin ah Topa deih na hoih i sep theih nadingin Topa sungah zungthuk khak kul ngiat a, Topa sungah i kilam kul ngiat hi. Ute naute, tuni-in ah na hoih a sem dingin Pasian in Jesu a tapa kei adingin singlamteh tungah hong khai hi cih nuntakna sungah um ngiatin, tua Jesu sungah zungthuk kha in, Jesu sungah kilam a, Topa ding na hoih a sem mimal kim hi dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai leh lungdam mahmah hang ei, tuni biakpiakna a kihel, biakpiakna a lui khempeuh Topan a thakin a thupha hong piaksak hen la, mai nipi ciangin zong cidam takin ah Topa hoihnate hih lai-ah simkhawmin genkhawm dingin ah Topa mimal kim thupha hong piaksak ta hen. Hi-in ah mipi in ah Topa min phatna, la makaite makaihna tawh Topa min phatna nei-in, ken a tawpna thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh zawh bawl ding hi hang. Lungdam ung Topa, tuni na thawhkik Nipi ni biakpiaknate ka kipanna uh laizang tawp dong nong ompih manin lungdam thu kong puak uh hi. Tuni phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ngiat ta hen. Lunggulhna kong pulak theihte uh ei zongin kong pulak thei lote, cidamna kisamte cidamna thupha ei zongin, aw Topa, kong nget uh thu khempeuh na minthan nadingin thupha in kai ngiat ta hen. Tuni na kammal na nasempa Paul in Colossian pawlpite tung laikhakna nihna tungtawnin nong hopihna om mah bangin, nangmah na hoih cimtak het lo a ka sepzawh nadingun Jesu Khazih tungah zungthuk kha in a kilam mimal kim suakin, Jesu in hong zawhsakna dawimangpa khemna khempeuh tuni-in ah mimal kim in nuntakna pan bei henla, nangmah sungah kilam semsem in, na itna sungah khang semsem a, nangmah gam mimal kim nuntakna kilang bek hi loin mite mai-ah kilang theih nadingin tuni-in gualzawhna lian penpen hong pia, a tapa neihsun hong pia Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong lei hong tan Topa Jesu hong hehpihna thupha le nisim eite hong ompihten Kha Siangtho ompihna in tuni Topa biakpiakna a lui khempeuhte tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam mang ei leh Topa mimal kim thupha hong pia hen aw.